Working it. Yeah. Well, you can change it, but just for now, do that. So as soon as the first person comes on, our link can even just stand here and just walk up the field because we've only got five on at a time. Yeah. Like, say you get told. Yeah. Yeah. Definitely. It's kind of shit, eh? Because That you sort of guy's wear Yeah, it for that's- the- I feel like that's The whole point of Get some that. tape. Running it. If you can get tape, you'll go out. Yeah. Oh, well, that guy's gone in. He'll probably go work. I wouldn't That's that same big colour. It goes on and off, eh? Hey Phil, if you get a bit lost and you don't know what to do, just yell out the um, touch count to these fellas. Yeah. Okay, four or five. What are we doing? Just do 32 at the start, 32. Depends what the yards are like. If they're tight, you go for it. But if we do, if I, oh my God. If we, if we do them on the latch, if we do them on the latch, just drive straight in on the guy that I'm doing it on and just scoop straight down. Because if, if I get him good on the latch, he's going to give up. And then just go straight down. Yeah. So I'll just, I'll go in and then Willie will come on and just go down and just scoop straight that way. You see that? I'll latch and get, try and get the middle, yeah. Whakahono mai rā e te iwi, nau mai ki te kaupapa o te pā whutupōro, ki roto o Te Waipounamu, ki runa i nā papa tākaro nā puna waiora. Tēnei ko nā rōpū e rua ā, i roto i te puna mō nā Men's Opens, Opens Men's rānei. Ā, i roto i te tīma mō te kapa Ramrod, ko rātou ko nama mai te nama tahi, a Macca Hamlin, rua Tom Turner, ko toru Leighton Matthews, a nama whā Regan Leroux, nama rima Lewis Honey, ko nama ono, a ko Adam Goulter, ko nama whitu ko Joseph Hoare, nama waru Simon Lancaster, ko nama iwa ko Caleb McStay, Nama 10, Ted Ward, ko nama 11, ko Billy Duncan, ko 12, ko Kieran Barr, 13, ko George Goulter, ko nama 14, Jesse Waswo, ko te nama 15, ko Will Goulter, anō hoki ko te coach a Jack Barnes, tēnā rawa atu koutou o Ramrod. Ā, e tākaro atu ana hoki rātou ki a Tamatoa. Ā, kei roto i te rōpū a te kapa Tamatoa, Ā, mai te nama tahi, ko Te Ati Chambers, nama rua, Jesse Wihongi, toru, Corey Anderson, whā, Kobe Cosley, whitu, Trent Sherlock, ko nama waru, ko Jacob Ahuriri Bujgan, ā, ko nama iwa, ko Gavin Holder, tekau, te nama tekau, ko Levi Fletcher, 11, Ihaka Abraham, 12, Xavier Tauwhare, 14, Rāwiri Pōmare, 15, Ihaia Wiremu, 25 Shane Joseph, 33 Will Tai, 77 Cassius Hobart Pere. Tēnā rawa atu koutou o Tamatoa, tēnei hoki, ā, nā kapa kei roto i te Opens Men now, A, uh, Pool A. E tākaro atu ana hoki mō tēnei kaupapa o te pā whutuporo, ā, ki roto hoki o Ōtautahi, kei raro hoki i te haumarutanga o Te Waipounamu, rātou hoki ki Waitaha, rātou hoki te karanga kia hoki mai tēnei kaupapa ki waenganui i a rātou. Ā, ko Kaiawa hoki tēnei e whakahaumaru atu te karana, te reo karanga hoki mō tēnei kaupapa whāpā whutupōro. Nā reira e te whānau tēnei hoki a, te, te kaupapa matua ki waenganui o nā karapu a pā whutupōro nei. A, tēnei hoki a, te kapa kua tīmata a, hoki a, ko Tamatoa a, in our black a, with a, Ramrod in our green. Pā atu te pōro, whakawhiti atu ki te kaitākaro, some of our experienced players, um, again, out here to defend their title, uh, again to defend their clubs. Uh, a lot of our clubs have been out on our papatākaro um, training uh, throughout the summer, had a lot of tournaments over the uh, Christmas period, uh, but that Christmas period and break hasn't stopped our teams um, from turning up. Um, more than 30 plus teams uh, in our tournament. Tēnei hoki rā te mihi ki a koutou, otirā, ā, nā karapu. Me te piro anō hoki ki a Tamatoa. Ā, me te kore e whakaae ana hoki te kaiwawao, ā, hoki atu. Oh, whiua atu ana hoki, puta atu te pōro. Ā, nō hoki ko te whiu a Ramrod mā rātou hoki e kawe. Otirā, tēnei hoki te kapa a Ramrod, a rātou hoki, e hoki mai anō ki roto o Waitaha, tēnei hoki, wēnei kaitākaro. A nice little pass out and intercepted there by Tamatoa. Nice. Jane, Shane Joseph. Nō hoki wēnei kaitākaro. Kare hoki e, e kore, uh, enei uh, pukena rau uh, i waenganui hoki i a rātou. And forward pass. Ana hoki uh, rātou i, uh, i tērā tau, uh, i puta atu hoki nā uh, me kī rā te tākaro uh, matua uh, i tērā atu tau, nā reira kua hoki mai anō rātou ki roto o um, uh, i a Waitaha Te Waipounamu. Number 6 from Ramrod. Nā hoki Adam. With an attempt te rutu ana me te karanga piro, hoki atu a mā Tamatea e ka, mā Tamatoa e kawea. Tamatoa anō hoki, strong on the attack. Nice quick play. Moving our players out. Anō hoki, tēnei hoki, nā kawenga a rātou mā, wena, otirā ko rātou hoki, i puta atu me tō rātou wā tuatahi mō te rauna tuatahi mō tā tātou Opens. Otirā, anei rā hoki ko ngā puna wai ki roto o Ōtautahi, tēnei hoki rātou, te karanga anō hoki ko te huarere e pai ana mō tēnei kaupapa o te pā whutupōro. Whakawhiti atu rā me te puta atu o te pōro ki nā taha, mā te kaiwawao hoki, ā, e mihi ana hoki ki wā tātou kaiwawao, ā, rātou katoa, ā, nui nā, ā, putanga mai o nā kaiwawao, ā, pā whutupōro, ā, me nā tohu huarere o tēnei rā. Matua out here. Number 14. And Ramrod here. Pāna e, whakawhiti atu. Nice back on side, Tamatoa. Looking for some space. Ramrod out there on the left. E ū me nā rōra tere. Ā, kare kore puta ana a te tere, ā, mau ana hoki nā wīra a Tamatoa. Whakawhiti atu kei te hoki whakamuri a Ramrod, ā, pā atu ana hoki e. Kawea hoki, kawea ana, puta atu. Some overpass there, last little And now call from our kaiwawao. Mau ana e. Change over. Ei, ētahi wā, tūpato ana e. He tīmatana hoki tēnei, a wāhanga whakamahana noiho tēnei raunga ki waenganui i a rātou. Ā, kei te, kāre i te tino pau nā hau a ēnei, nā reira kāre e kore he whakawhiti ana ā, i nā hao. Handover mō wā tātou, ā, tamatoa ināianei. Tahi. Rua. Ā, kia tae atu ki te toru, whākina atu, join our players out. Ana, tūpato ana e. Whakawhiti atu, ana, mēnā ko tēnei o koutou a whānau, a, nā kaitākaro i tēnei wā, a, tēnā koa kei tūpono, a, kua huri atu anō ki a Ramrod. Ramrod anō hoki, a, whakapaukaha ana, toru. A, mēnā pā, o, whakawhiti ana, reti ana e, aroha atu e te kaitākaro. Rolling subs anō hoki. E mīharo atu ana. Whakawhiti atu ana, tirohia, tirohia he kai hea tō whakawhitina, ah, and where's those quick hands a Tamatoa. Kai ana a Wīra a Matua. Kohia atu ana, 22. Aroha atu ana. Ā, me tō rātou mahi tahi ana. Ramrod ināianei, tō rātou whakawhitina, whakawhiti atu, tahi. Me tō rātou rua, kohia atu ana, toru. Tirohia atu anō, oh, kei tēnei taha o te whīra, tēnei pito o tō rātou papa. Oh, and a bit of a sneaky touch there by Tamatoa. E hoki atu ana. Whiua atu ana. Hoi anō, tuaono rā, huri atu ana ki a Tamatoa. Tūpato ana, huri ana e. Hōpara atu ana, tere atu rā ki te whakawhitina haurua. Mānawanui tonu. Whakapau kaha ana karana kaiwawao me te hoki whakamua mai. Ā, tēnei hoki ko ngā puna wai, ā, te papa tākaro kua tae mai rā nā kapa 30 mā, ā, neke atu, ā, nā karapu hoki kua whakauru mai. Tēnei, ā, i ēnei rā whakatā, ka kite tātou i nā pukena a ēnei karapu pā whetupōro, ā, me tēnei reanga o te pā whetupōro, me tērā whakapau, ā, kaha, me tērā, ā, whiu kaha atu. Huri atu ana ki a Ramrod. Ā, mēnā piro nā kare anō kua whai piro tētahi, pā anō. Whakawhitina, rolling subs a ēnei. Ā, Ramrod anō, tino tere pū ana e, nice papa, pā ana ki te piro. Ana e, whakaae ana mai rā te kaiwawao. Ā, nei rā, me tō rātou whakawhiti nā, me tō rātou piro tuatahi ki a Ramrod. Mau ana te wehe e te iwi. Ā, pā anō. Tīmatahia anō. A, whakawhiti atu ki te taha matau. Tirohia, pehea rā he whakawhiti nama rātou. A, i runa hoki nā i te rani kua pahure, a, paku ua ki reira, a, tērā pea he āhua, a, kāre i te tino waipuke nā Papa, engari anō, oh, pehea te whakaaro e hoki atu ana. Too much kē rātou a Tamatoa. Nā pakeke, ko ēnei hoki nā tāne. Nā reira, tokoono, tīmata anō. Mēnā ko tēnei te wā tuatahi kua honohono mai rā koutou, ā, tēnā nā te koha tautoko anō a Whakaata Māori, ā, otirā, ā rātou o Bayleys, ā, Nativa, ā rātou hoki o Caltex kua honohono mai. Me tō rātou whai i nā puna pūtea hai tautoko i tēnei pāpāhotana and a nice intercept by Ramrod, heoi anō. Ana. Tīmata ki te taha matau. Tīmatahia anō. Hōkai ana e me te piro ki a Tamatoa. Tū te puehu ana me nā waewae tere, nā waewae hutihuti a Tamatoa. Tīmata ki te pae te haurua. Mā Ramrod e kawe i tēnei whakawhitina. Ki runa, na Maiwa. Kei whea mai rā. Ramrod looking for a try. Ground might be just a little slippery there. Kai wawao, hea te kōrero. Jesse. Penalty there from Ramrod. Whakaae ana hoki te kai wawao. Whakata. Nah, well, get a drink first. We're doing all the hard work and we're getting to the positions that we need to be, but we're just sometimes short side shutting that we, we really don't need to. So if that middle makes that touch and you're on that edge or that link, that's your corner. Don't don't try and make that short side shut unless it's like a fifth and it's so easy to get. Just make sure we pull our corner. Yeah. Remember our spacing is like if it's our, if you're a corner side, we're all, we need to tighten up and we're cornering so you can fucking chase or then short side if you need to. But most of the time just man on it. But yeah, like with way too spaced out, like fucking giving them looks in the Back with our teams here, we've got Tamatoa, rātou ko Ramrod. Playing at our Ngā Puna Wai fields down in Ōtautahi. Tēnei rawa atu ki ngā kaipāpāho, otirā, ā, rātou kua whakarite i tēnei kaupapa ki waenganui i a rātou. First set. First touch there, just made in the first five. Good line speed there, nice line speed, nice defense there. After our, nice. Tirohia ake, pā, Ramrod, nice, hoki atu ana e, aroha atu ana, Tamatoa. Hoki muri atu. Ka aroha atu e Ramrod, me nā ringaringa pata ana, a mā Tamatoa e kawe, tīmatahia first roll ball from Tamatoa. Rēti ana, hope ana e. Tūkari, whakawhiti, āta haere ana, tere ana, ā, ki raro iho ana, karanga kaiwawao. Tima hoki atu anō, just out from the five. Kimi ana e, rapu ana e, Tamatoa. Ki hea, he Tamatoa ana, ah, back out onto the wing there. Haere whakamua. Bit of pressure there from Ramrod. Timata anō. Rua. Toru pā. Rōrahia, timata anō. Kua hoki atu anō. He kaitākaro hou, he waewae hou. Ti, tiro atu ana ki te taha matau. He aha rā te karanga taha māui. Kua hoki atu ki Ramrod. With a nice fresh roll of subs. Hoki atu ana e, toru ana e. Whā. Whakawhiti atu ana, whakamua, whakamua, nice. Whakatere ana e. Hoki atu ki te rima. Kua pau kē, kua pau kē tērā whakawhiti nā, hoki atu ki a Tamatoa. Let's get a set out of Tamatoa. Ah, whakawhiti atu ana e, hoki atu, o matere atu. Tere kē wēnei kaitākaro. Otirā, ngā kaiwawao, ai, ārai atu i tō rātou rārangi, ārai. Me te rārangi ārai hoki a Ramrod. Ai, pakanga atu, pēhihia atu, whakawhiti, tōia atu, tōia mai, hoki whakamuri, ara, kei te tōia atu i a Matua Tamatoa. Tīmata anō 14. Tōia haere mai, a, kia puarehi kētia, kei whea rā te paina, ā, whakamuri atu ana, e, kei hea te rautaki e Ramrod? Kua hoki atu, kaiwawao, whakawhiti atu ki a Tamatoa. Let's get a set out of Tamatoa. Let's see how much they can cover. Ana, whakawhiti atu, whakatōmuri atu. Ramrod ki tō tūna. Ah, hoki whakamuri Ramrod. Pau ana e, mā rātou e kawe, he aha tō rātou whakatairana mō tēnei wāhana. Pēhi kētia atu, rōra atu anō, whakawhiti. Rolling sub ki a rātou, toru. Karana, nā ringa. Kia tamatoa. Timata ana anō. Tahi rua. Kawea a and Tamatea anō. Whakawhiti atu. Uncle gonna give it a crack. Pēhea ake nei. Ah, whakapau ana e. Tōia atu a Ramrod. Nā puare. Tīhai. ah, whakawhiti. Kua pau kē tērā. Nice, but no, bit of patience there from uh, Tamatoa. Covered a bit of ground, ana, Ramrod anō, whakawhiti atu. Tītaha ana, toru ana whā. Tere waiwai, waenganui, puareira, puareireira. Ki hea rā whakawhiti atu ai. Puta tero tere atu ana e. Whakawhiti atu ki a Tamatoa. Restart. Hoki atu ana e ki a Tamatoa. Mā rātou... Ah, i a rātou. I a Ramrod hoki tērā piro pea. Whaka... Hoki atu ana e. Mā Tamatoa anō e kawea. Ah, ki hea rā he kai tere waka. Nice, good contacts there. Aroha atu ana e Tamatoa. Whakamuri, a Ramrod, Kimi Puare. Tītaha atu ana, ki hea rā, toru ana e. Whakawhiti atu ana, he mea hou, he waiwai hou. Ramrod, ana. Koinei pea e pērā ai, ā, koirā ka taea hoki ēnei kaitākaro, te tākaro ēnei nā te mea he, he rōra i nā ā, subs. Ū, pero, piro tere me tērā whakawhitina, engari whakahē ana te kaiwawao mā Tamatoa tīmata. Oosh, shot matua. Nice flow. It's too easy there for Tamatoa. Heoi, whakawhitina mēnā tō, tō haere mai. Our grounds might be a bit slippery out there um, over the tournament. We have had a bit of a, um, a bit of a dew on the field. Heoi anō, uh, mā ēnei e kitea ko nā horonuku, mēnā ka horonuku, ka hororangi rānei. Tīmata anō. Whakawhitina, whakarautaki. Build up, just a nip-eye, āta ki tēnei, e. Me te whakahoki atu. Tītaha atu anō. Pēhea rā? Hoki whakamuri. Ki te rima. Me ngā kaitākaro nei, ka re kore. Nō nā marama ake nei. Ramrod e kawe. Ana, 15 o rātou nā kaitākaro. Nā reira, kia kaha atu rā, whakawhiti atu a rātou katoa. Nā te kaha tītīni, kua kaha kē atu Ted me tō tana whakawhitinga. Nice. Tino tere ake nei, covered some ground. Rua, kei hea te hoa, ki te pito. Mātamatoa, nice quick roll ball. Matua, out on our left. On the top there, rua. Whakatere atu ana e, kia kore ai e mau e Ramrod, me te toru ana. Whai mai, whā. Rima. Pēhea ake rā te ono e whakawhiti atu ana. Nice overthrow there, heoi anō. Tamatoa whakapiki mai. Kua huri atu ki Ramrod. And also to our whānau who are tuning in, anei rā ka, ko tō koutou whānau. You'll have some of your men's open in the pool, A pool on field 5. You'll also have a few of our mixed out here today. Nā reira, ai, whakahonohono mai rā, mātakitaki mai rā. Ki tēnei o ngā kaupapa me tēnei o nā whakataetae whakamīharo atu mō te pā whutupōro ki raro i te haumarutanga o Kaiawa, rātou hoki te kai puna tautoko o Trident Homes me tētahi pīro e karanahia atu e kore mā Tamatoa e kawe mai te rima. Whakawhiti atu ana a Rua. Hapa ana e. Me tētahi hapa, ka whaka, ka whakatōmua, whakakōkiria atu anō a Tamatoa. Whakamua atu, tahi, rua ana, hoki atu a Ramrod, toru, kei te kimihia he pā atu a toru, Ramrod, tōia, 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 haere tonu, pā atu ana e. Pā mai rā ko Tamatoa kia kite atu a Ramrod tērā puare nui. A, kawea kia whai atu tana ono me te whakaae a te kaiwawao. Piro, piro nui tērā kia Tamatoa. Whakawhiti atu ana, whakatā hoki. He rōra hoki, he whakakokiri tinana, ā, whakataha anō hoki te tinana a ētahi. Ā, he whakawai ka rēkore, ā, he rā nui kei mua i a rātou. Nice quick ball there from Anne. Was controlled there. Mā Tamatoa e, karo, e kawe. Nice. Just what they needed. Pāna e. Kawea hoki he mita, toru. Tuatahi ake rā, nā te Men's Open neha, kāre kore he pukenga rau kei waenganui i a rātou, taha atu ana e nā tapuwae ki te whakamatau. Tū taha ana, ā, karanga kaiwawao, hoki whakamuri. Oh, puare! He piro nui tērā. Hoki atu anō. Ah, ki te rima. Karanga kaiwawao tērā, Ramrod, Chert, nice defense, koutou. Whakatere atu rā, kei ta whai atu a Tamatoa. Kia tere mai rā, nama rima. Ah, kia Lewis, rātou, ah, kia Meka, kia, kua whakatakahia e Meka. Ana, Caleb, ki hea, tōia mai rā, kia puta mai a Joseph. Oh, piro tērā, whakaae ana. Mārika e, mauri ora e, Bart. Hoki atu. Ah, mā Tamatoa. Reira e te whānau, koinei hoki nā Men's Opens. Kei roto i te puna A, ne, the A pool. E rua hoki nā pools mō tēnei reanga. Nā reira, ā, tēnei hoki te tuatahi nā hei whakapaopao hotana mō tēnei whakataetae pāwhetupōro ā, ki raro i a Kaiwa Awa me te karanga a Kai Awa, rātou hoki te puna tautoko o Trident Homes. Tēnei ka mihi. Ā, me te whakamānawa atu nei kia kite ai ko wai he toa nā, me te mau kaha atu a Ramrod me tana parahuti ana e, ā, he piro ātaahua tērā, he piro pai. Kua riro atu kē i a Ramrod, mate! Too good the try. Ā, tērā pukena mai tērā pito ki tērā pito. Nice, nice run there, nice getaway there, matua. Kia kaha mai rā Tamatoa. Whakawhiti atu mai, ā, kare kore, kua rautaki mai anō a Tamatoa. Ā, kare i rongo rātou i tērā. Ā, tino rongo nei rā te, te manawa. Whakaora mai anō he, he ono. He tuaono, whakawhitina, hīkaka ana i mau. He karanga kaiwawao, he piro tere e kore. E ai nei, ia. Aroha atu. Ai, piro ana e, nā te ataahua hoki tēnā. 30 seconds. Ai, reset. And, ana, pā ana hoki, koina te rongo, koina te hiahia, koina te karanga. Kia whai piro hoki tēnei kapa Tamatoa. A, ki te atu ana hoki a Ramrod, we just saw that last try, go a repeat ngia. Well, anana. Koe anō, puta atu anō hoki te ihu a Ramrod. Piro anō. Tū mai anō Tamatoa, ā, kia kite ai te toa o koutou. Ā, tae rawa atu ki nā kaiwawao. Ā, he whanaketana anō hoki ki raro i nā kaiwawao, kāre kore. Whakarautaki e. Ā, nā reira, kāre kore kia hoki mai anō rā tātou. Food is your medicine. If you really want good health, know where your food's coming from. We wanted our children to grow up in the wilderness. The world needs kids like that. Māori have always understood the best way to live on this harsh land. We can hold on to our tikaka, our practices, our traditions, and bring them into this day and age. This isn't an ad about four-wheel drives. It's about knowing the place, as well as the locals. You found the place. That's a good start. Built by my great-grandfather 20 years ago. And go! Just fill up at a participating Caltex, stack your pump discounts, and you could collect more savings on your next visit. Oh, there's another one. Getting quite good at this. Filling and saving. Feels good. Funding is a real challenge. We know that a lot of schools face that ongoing, and the reality is if you go to a lower decile school in New Zealand, you are less likely to be able to afford to participate in sport. Obviously, having come through it myself with kids and being one of those kids myself who played sport, I know how much it defined who I was. And now being able to go, I can't fix it all, but we can help and try and give to those people who are going through through tough times. It is really nice to drive around and see your signs, knowing that you are helping people upspec their lives. Building a house is something you can be proud of and, and see it in a few years and go, yeah, we built that. If you're given a Trident Homes franchise opportunity, the rewards are there. It's a big step, but if you're going to do it with anyone, yeah, Trident's a really good choice. I'm pretty confident you won't be disappointed. Get the Māori Plus app. Download now on Google Play or the App Store with exclusive viewings and 100% ad-free. Quite like top tier. Watch us anywhere, anytime. Make Māori Plus your mate and stream now. Hoki mai rā e te iwi, ā, ko tēnei hoki te tākaro ki waenganui i a Aoraki rātou ko Empire. Ā, kia areare mai rā hoki ki ngā, ki te rārangi ingoa o ngā kaitākaro o roto o Aoraki. Anei rā ko Maite nama tahi, ko Flynn O'Sullivan, tū, ko Gus Archbold, ā, ko number toru, Levi Wātene, nama whā, Eric Bolt, rima, Eli Palmer, ono, Tommy Leke, Lekai, aroha mai e tama. Ā, ko nama whitu, ko Jack Boralili, ā, ko nama waru, Liam Clark, iwa, Jay Reihana, 10, Cordell Cooksley, ā, 11, Leah Ward, 12, Shannon Graham, 13, Georgia Bell, 14, Te Awhe Hurley, 15, Charmaine Plummer, Plumer, aroha mai e E kore. 16 ko Ruby Kelly Smith, ā, ko te coach ko Rawiri Rā, ā, ko Hayley Davis hoki tō rātou manager. Tēnā rawa atu hoki koutou o Aoraki, ko Empire, ā, nama whā, ā, Janelle Strange, oh, he tino ātaahua tō ingoa, ono, um, Fonte Rata, whitu, Ania Hemes, ā, 10, Boston Brown, 11, Jerome London, Ko 12, ko Jayden Karauna, 16, Taniora Te Kanawa, 20, Kinzel Cody, 22, Amber Brown, 23, Sunny Te Wehi, 24, Kaimani Matchett, 25, Bailey Parker, 26, Anaka Wallace, 27, Tuaru Shortland, Ā, 28, Shea Riki Hāmana, ā, 29 ko Hone Paraone, ko te coach ko Makaia Riki Te Kanawa. Tēnā rawa atu koutou o Empire. Ā, otirā, ā, whakatere atu ana e, pā atu. Ā, tēnei hoki te ā, Mixed Opens e hoa mā e koutou mā, nā kaimātakitaki, ā, ki konei hoki ki Nā Puna Wai, ā, ki Ōtautahi, ā, ki Waitahā, Ā, ki roto anō hoki i te waka pounamu a Māui. Tēnei hoki te karanga a, a Kaiawa, ā, ki te pā whutupōro anō hoki me te piro tuatahi ki a Aoraki. Tokoono nā pā, ā, piro atu ana i mua i tō rātou riro nā i tō rātou pā. Opens, ā, ki tēnei taha. Ā, anō, ā, tēnei te karanga me te pā atu tuarima. So our mixed opens. Ā, i roto, raro i tēnei, ā, kara atu an, karana atu anō. Oh, me te whiu whakawhiti ana. Bit of momentum here, needing some momentum here, but both teams nice, strong. Tahi ki te tahi. Pehea rā, mā Empire hoki e kawe e whakawhiti ana, tere, tere ana e, kei te kite, covering some ground. Nice defense there from Aoraki, ai, hoki atu, nama 12. Te Chu Jaden, up to go. Nice. Tīmata ana. Ki hea, ki hea. Nice. Nice balance out here on our fields too. Koina te paina o nā opens. Nice. Covered some ground. Nice. Whakawhiti atu. Nice. Puare atu ana. Can we get in there? Whakahe ana, reset. Karanga kaiwawao, assessing their defense. Back on the five. Kite atu ana e. Tītahas. Ai. Whakamaui, whakamaui, matau. Ki te pito, piro ana e. Huri atu ana e, whakawhiti atu. Haurua atu, mā Aoraki e kawe tēnei. Ai, mēnā waewae kua mahana ake ināianei, a rauna tuarua, ā, no, he rua rā ki tēnei pito o te Waipounamu. Tuatahi, pātahi, pārua. Pātoru. Pāwhā. Kei te kimi. Ārai atu. Whakaiti ki raro waewae. Whakahē ana kaiwawao. Hoki atu. What have we got here? And, ah, oh, just a little overthrow there. Empire. Nice, nice coverage there. Moving on up, looking for some momentum, breaking there. Aoraki defense. Whakataha atu ana e toru. Kia kautehia atu. Rima. Ko pau kē. Huri atu ana, Aoraki. Right. Ka pai dummy, nice. Quick hands, let's go. Aoraki. Ah, whakanaro atu ana. Karanga kaiwawao, tēnei ka mihi ki ngā kaiwawao hoki. Uh, nā rātou hoki tērā. No errors, no errors. Kia kite anō hoki, puare. Right, let's roll off again. Oh, and a little getaway from fire here. Ba atu ana. Nice. She was on the go. Nearly got yous there, uh, Empire. Hei anō, timata anō. Don't forget whānau, anei rā hoki ko te opens i roto i tēnei. Tīmata, hopukina atu. Breaking some of that defense. And nice attack there from our from Aoraki. Heoi anō, ka rieke kia hurihia. That's six, my bro. Alright, tīmata anō, mā Empire. Shot fire. Matua. Whakaora mai anō ētahi waewae kōkiri. Ko nā tua wahine, tua tāne. Ai, that's why they can reserve some of that energy, yeah. Nice coverage there, my bro. Titaha atu. Nearly there, nearly got you. Ono. Huri atu ana, quick tap. Let's go. Nice on their line, still in there. Five. Moving out, making some coverage. Paku pressure nei, and nice, good pressure there from Empire. Ki hea rā, tōia mai rā anō, whakaora mai anō, he kai oma, he waiwai hou. Nice, let's put some fresh momentum on there. And paku a tihei, tihei. Hoki atu hea te karanga a te kaiwawao. Alright, quick tap. Defense, eh? The defense on the line. Ah, ki raro waewae. Hoki whakamuri, rima. Timata anō. Ki hea rā, lost in the space. Ārai atu anō e te e Aoraki. Aoraki, nice, nice movement there, nice momentum, little moment there. Here's the shifts. Ki hea rā, pā. Anō, tōia mai anō, nice number 10. Here we go. Tuaono. Tūtiro mai, kāre i eke, tērā, whakawhiti, pā, tuatahi. Rua, hoki atu. Toru, hoki atu. Ki hea rā, Empire, tērā pea. He ekenga whakamutunga, kimihia, kei hea te rautaki e Empire, ā, kia whai piro. Mā Aoraki. Quick play in mai Aoraki. Here's the shift ināianei. Bringing some momentum up. Kia kite ai, kite ai hoki rātou. A karanga kaiwawao. E ka tika. Kia whakahua, kia whakatika, a hoki atu anō. Nice. Moving across. Tuatahi ake rā. Pā tuatahi. Kia tuarua, nice. Cover to momentum. Whakakōkiri atu, whakamua, whakamua. Kia hoki whakamuri te kai ārai. Whakamutunga ki hea rā. Ā, mā Empire e kawe. Tītaha rā. Whakauru mai atu anō. He pā, he pā ana tino kaha. Kia ārai atu wēnā a pā, tūpato atu hoki, ā, mēnā pā kaha nei. Tino kaha ake nei. Heoi anō rā e te iwi anei rā, ā, mātaki mai rā ā, i te pā whutupōro i roto i te rauna tuarua, ā, otirā te tākaro tuatahi ki waenganui i a Aoraki, ā, rātou ko Empire, nē ēnei nā Mixed Opens. Ā, mō tēnei whakataetae o te pā whutupōro nā te karanga a Kaiawa, ā, ki ngā karapu, ā, puta noa, rātou hoki o te pā whutupōro ki Aotearoa. Tēnei ka mihi ki ngā kaiwawao, otirā nā Pāpāhotana, ā, o Whakaata Māori mō tēnei, ā, wāhana ki tēnei tākaro e puta ai, ā, ki te ao anō hoki ki a koutou e nonoho mai nā, ā, e mātakitaki mai nā, me te pā, me te piro e! Karanga kaiwawao, āna. Mauri ora. E Empire, ki a rātou hoki tērā piro. Mau te wehi. Nā te koi, nā te tere, a koinā hoki te pito o tēnei tākaro nē. Kare kore, e hiakai tonu ana a Aoraki, kare rātou e noho tahā. Engari e matewheke, mate ururoa rānō hoki rātou, e kore matewheke. Nama 10, whakawhiti atu, tōia mai, kōrero mai, ā, nā tohutohu. Ā, pēhi atu, pēhi mai, kia ārai atu hoki te rārangi ārai. Tōia mai te rārangi ārai kia pūare ake. Ki hea rā hoki 10, iwa, āna, straight through. E whakahē ana kaiwawao karangahia rā. Hoki atu ki a Empire, nice. Kia pā tuatahi. Whakaara mai, a, whakahono mai. Tuatoru ake. Kua mahana hoki nā waewae, kua kā hoki nā engines a wēnei, hutihuti ana e, whakawhiti atu, tōia mai, kei hea te puare, arā kē. Ki te piro! Āna, i kimi ia, i kite hoki ia. Nā te koi. Koi whakaaro. Nā te tere hoki, nā te nos hoki i roto i nā hū. Piro ataahua tērā. Kāre kore, ka kite anō tonu hoki tātou i wērā pukena i tērā āhuatana i roto i te kaupapa, te whakataetae nei o te pā whutupōro. Tino tere ake nei, hikaka whakawhiti pā tuatoru. Ki hea ake rā? Tōia mai rā nama 10 i a rātou, te aka i ārai, ārā, te puare, engari whakawhiti atu me te rīpeka atu. Karanga kaiwawao tēnā. Ka riro tonu i a Aoraki, tīmata anō, rōrahia te pōro, te rerina, kei whea mai rā, tuatahi. Anō hoki te tuarua, kei te ārai, kei te hiakai kia tōia atu hoki he puare, kite ai, reti ana 12. Heoi, ka tīmata anō Tommy Half, ana, back in, ana, ēnei tokotoru, ana, mātaki i a ia i nā toru makatia. Raro iho ana tana whiu. E hoa, heoi, hoki whakamuri atu, Kia tōia mai anō a te kaiārai nei, a te rārani ārai, te karana 10 ki a 12, 11 ki a 12. Ki hea rā? 10, 11, 12. Kei hea hoki nā pukena, kei hea te rautaki? Oh, nice. Uh, e Aoraki, ko rātou hoki, uh, ko Dell i a Shannon. Kia kite ai hoki a me pēhea ai. Tītaha. Me te whakapono mai a te kaiwawao. E, ka tika. Ana mārika. Kia whakatāha ake rā āno, whakarite i a rātou he rautaki hoki, ā, e taea ai anō hoki a Empire te whakakati. karana hoki tērā mō te haurua. He whakawhitina, he whakarautaki anō. Um, and then the other thing the uh, rest of the set is our subbing. So we'll just tidy that up a little bit. Those are only two things we actually need to tidy up. We don't actually need a, just one thing from me. Just make sure when you're defending, both feet are on the line. When the referee asks for it, you will get called offside. Okay, just stand like that. Um, yeah, just those two things. Just make sure we get it on the line, and then just uh, clean up our softbox. Um, we won't focus on cleaning up anything else. We also want to get two perfect things that we can fix easy, and that's for the stuff. Just fix up those two things. The rest of it was sweet. For ball play, we're getting down there, we've got some comms. But the only thing I ask for, for like the likes of Buds, Marnie and Bailey, when you guys do get on, you actually have to give a voice. Okay, we can't just afford to stand there and say nothing, okay, because everyone else is dying just like you. Okay, so we, we're able to talk as well. That's all I ask. That's the only three things we need to fix. Rest of it, I mean, it's our first game proper together in the open grade. Boy, I mean, proud of you though. Props on me, discipline, discipline's a big thing here. Uh, we know that we're getting some shit calls, but just, okay, we can't change it, we can't fucking change it. They just kind of call what they see, okay? Secondly, defense, if I tell you to get up bro, and shut the space, I need you to get off that line and up into that crease. Changing your profile, make sure we're here and we're ready to chase after that winger, all good? But other than that, fuck strong half. And just when we get down to that 7, start breaking them through that um that 32 channel because they're real weak and they're collapsing really bad. Um, nah, just fucking, we share those, those small wins, eh? Small wins and we're, we're getting the back of it. Fuck, our sub box is clean, mate. So if we just stick, that's the only thing fuck, that I can think of that, that we're up against. They're not throwing, they're not throwing heaps at us. So like, fuck, we're finding our feet. All of us are connected. It's running on naturally, eh? So if we just focus on getting those small wins, fuck, we'll be sweet. Um, uh, Horns was just saying too, they, they're collapsing at their 32. So what we'll, we'll, we'll try run some of those um, those wisers out, get the seconds because they're all going to come in for that big shot, and then we'll just throw over out, make it easy. Nā reira e te iwi, ā, mātakitaki mai rā, ā, tūhonohono mai rā, ā, ki te kaupapa o te pā whutupōro anā hoki, ā, ko te whakataetae Trident Homes Kaiawa Touch Club Championships. Nē, koinei hoki te kaupapa pā whutupōro, ā, kua whakauru mai rā ki roto i te maramataka, ā, pā whutupōro, ā, ki Aotearoa nei, tēnei hoki e kite ai, ā, te, te reanga, te taumata, ā, anō hoki me te pukena rau kai roto i te, i nā karapu pā whutupōro. Ā, tēnei hoki, ā, te karanga anō hoki te karanga mihi ki a Kaiawa Sports Inc, ā, nā rātou te karanga, ā, kia puta mai rā nā karapu, ā, motuhake, nā, nā karapu pā whutupōro e kai taumata kē atu, kia honohono mai rā, ā, ki raro i tēnei karanga maha. Ā, tēnei hoki te karanga a Te Waipounamu i tēnei tau, ā, kia honohono mai rā ki roto i a rātou, ā, e kite ai, ā, ko wai ka hua, ko wai te karapu ka kite i te, ā, taumata rau, ā, o te pā whutupōro. Anō hoki kua tae mai ētahi pitopito nā rohe, ā, engari i tēnei papa tākaro e tākaro atu ana ko Aoraki ki a Empire. Nā reira, koutou, ā, e mātakitaki mai nā, otirā koutou kua, ā, tautokohia i ēnei o ngā kapa, tēnā rawa atu koutou. Ā, otirā, ā, nā karanga ki ngā tōpito kua tae mai, ā, rātou nō Tāmaki, nō Rotorua, ā, nō, ā, Murihiku, ā, rātou anō hoki ki te pākihi o te whakatekateka o Waitaha, ā, tēnei ka mihi ki a koutou katoa. Nā reira, tēnei te haurua tuarua ki waenganui i a Aoraki rātou ko Empire, um, and our two teams here uh, facing off um, to get into our placings. Um, covering our mixed opened uh, for this uh, field here. Nā reira, kāre kore kei te kite hoki uh, ko wai wā koutou whanauna, ko wai hoki uh, rātou e tākaro atu ana ki raro i tō koutou karapu, ā, anō hoki ko wai tā koutou whanauna uh, i tae mai uh, ki Te Waipounamu i tēnei, i ēnei rā whakatā. Nā reira, honohono mai rā, ā, kei te kite i te pakaritanga, kei te kite anō hoki te māiatanga o ēnei kaitākaro, ā, kāre e kore, ā, kua kite i runga i te, i nā papa tākaro i nā, i te raumati, ā, i te raumati anō hoki ēnei, ā, whakataetae e haere atu ana, ā, ki roto i nā tōpito o Aotearoa. Ā, nā reira tēnei, ka mihi, nā reira, ko te mea nui, ā, kua puta mai wēnei kaitākaro, kua puta mai hoki, ā, ki te whakataetae mō te pā whutupōro. Ki hea rā ināianei e Empire me te karanga, ā, whakaae ana, nice. Kia hoki atu ki te rima. Tua, timata anō, kaute anō. Māmā noa iho tēnā. Piro pai, piro tere. Ā, kia Aoraki tēn, kia Empire tēnā. Me te piro, kia kite atu rā, hoki atu ki waenganui, hoki atu anō hoki ki te tīmatanga. Aoraki ki te pango, ko Empire ki te mā, ko rātou hoki a ngā puna a tokorua kei roto i te opens, uh, mixed opens anō hoki. Nice balance out here on our papatākaro, but me te pā tuarua. Anō hoki ko te tangata 12 mō, M, mō Aoraki, tēnā koe. Ko nā nama 10, 11, 12 rātou tēnā o Empire, kare kore ka kite koutou uh, i a rātou e, e whakarautaki atu ana. Boston, Jerome Jaden, che che. Wēnei toru makatia, ara ra ra ra. Nama 10 hoki atu anō, kua pau hoki nā pā. Empire, whakarautaki atu anō me te, te rārangi ārai a Aoraki. Tīwhana ana whakamua, whakahaere ana e a tā te mahi a Empire. Ka pai. Kei te whakatere atu, kei te whakatere mai me te tītaha atu a tā ko Jaden tērā intercept and on his arm there. Karanga kaiwawao tēnā Empire, tīmatahia anō. A, whakarautaki kētia nei rā e nā nama 10. Ai, kōrero tahi. Kōrero tahi. Āna. Ki waho. Hoki mai anō e te karana a te kaiwawao. Chat. Āna. Mēnā whakaaro, mēnā tākaro tere hoki e te iwi. Kare kore kua tino kitea nei rā a nā rautaki a Aoraki. Me te ahua nei o te taiohina, te kitena taiohina a, a nā kaitākaro nei. Koina te paina o nā Opens, neha? Whakatere atu ana, a, ārai atu, hoki atu ana te a Empire, Aoraki, whakamuri atu ana e, me te tere pā atu, a Empire, Aoraki anō, whakapaua, whakapau anō, kei hea nā inena me te piro, karanga kaiwawao, ā, whakaae mai a kaiwawao. Kia hoki atu anō, āe, whakahou anō tō tīma Empire, he waewae hou, e mahana atu ai. Kua huri atu anō he kaitākaro. Koina nā paina, koina te tino paina o tēnei tākaro hoki. E taea hoki te whakahou i tō tīma. Tuatahi ake rā, pā tuatoru, pā tuarua. Kia tae atu ki te toru. Ah, ki te anō, tapuwae. Karanga kaiwawao. Ai, ka tika, he piro, kia Empire. Hoki atu anō rā ki te waenganui kia kōkiritia atu anō a Aoraki. Kia kite ai mēnā e taea hoki rātou e te kawe e whakamua. Kia kōkiri, kia pakaru, kia whati rā anō hoki te ārai, te rārani ārai a Empire. Tīmata anō, tere hoki, kia whakapaua anō hoki te whakaine i a rātou, ā, kia huti atu anō ki te rima. Tere whakapau, Tere atu anō, hīkoi atu, tapuwae atu, puare ki reira, ki te rima, ki te ono, ki whea rā i tere atu rā, pehea rā te karanga kaiwawao, kia hoki atu, he karanga ki te rima. Kia kautehia atu anō, kei pā atu, tōia mai rā te kaitākaro, tōia mai rā he kaitākaro ki tō taha matau, ki te parirau. E karekau. Kia tahi. Kia hau atu anō. Kia rua. Ā, pātere atu ana e, whakataha atu ana e, whāia. Ā, me te ārai atu, ai, me te whakatere atu, whakapau wā, whakamutu nā e kō. Ā, kua taha atu atu ana e ki a Aoraki. Karanga kaiwawao tēnā, tērā pea, ā, kia ārai atu, whakarono ana e, kai te mōhio matua he aha tana karana, ā, me te whakaute anō hoki a nā kaitākaro ki nā kaiwawao, ā, nā te nui, ā, tērā pea he tokowhā, tokorima o rātou, ā, tere atu ana e, nama 10, 17, ā, 16 rānei. Taha atu ana, āe, ka hā, ā, ki hea rā, he hapa. Paku hapa there mai i a Aoraki, heoi anō, i kawea e Empire, whakatere atu ana e, whakataha atu ana, tītaha ana, āe, ki hea rā, oh, kia tūpato atu ana e tērā āhua, ā, kua karana, kua kitea hoki tērā tanata, Tūpato ana, ā, nā te kaha mau, nā te kaha, he passionate hoki rā wētahi o nā kaitākaro nei, ā, kāre kore ki nā whirinā toa pea e kite ai tērā momo āhua, nē. Kia kaha ake rā a Empire, kei, rā, kei te puta hoki tō rātou ihu i tēnei wā, whai muri mai ko Aoraki, enari, whakatere atu ana e me nā ringaringa pata a te matua. Hoki atu anō ki a Empire e kawea tēnei rite nā ono. Tuatahi ake rā. Tere mau e te tami half. Whakapau ana, a, me he karanga kaiwawao tēnā, a, ai, kite ai ia, he hapa, ana, kia kite mai rā. Hoki atu rā Empire, whakataha atu rā, ana, whakamua ake rā i a koutou. E maora ki, huri atu ana e, ki hea rā matua, whakataha atu rā whaea. Kei te kimi, kei te whakatere atu i a rātou kia puare ake rā he rā ki tō rātou rārangi ārai, neha. Ā, me tō rātou whakawhitina. Ka pai kōtiro. 23. Kaha atu ana e, ka pai hone. Ko Ānia tērā nama whitu i roto i e te mō nā wāhine, anā hoki he piro tēnā kua whakaritehia. Whakaae ana. Piro ātaahua. Piro tere hoki tēnā kia Empire hoki atu mā Aoraki e tīmata anō. Ā, hoki tēnei ka karana ki te ā, wāhi nei ki te whenua, ā, ki konei tākaro ai tēnei whakataetae, nā reira mēnā kei Te Waipounamu koutou, ā, tēnā haere atu ki ngā papa tākaro ki te kite ai i tēnei whakataetae pā whutupōro, ā, anō nei ki runga i a Whakaata Māori, Māori Plus, ā, e whakapaoho atu nei, ā, i te whakataetae ki a koutou, ā, i tēnei rā, tae rawa atu ki ngā rā whakatā. Ā, otirā, piro tere anō nā waewae tere a ēnei, ā, me te tangata kore. Ki ātea te pōro a kawea hoki e Empire. Eish, Empire. Ah, you're on a roll. Kia kaha mai rā. Whakatere atu ana ia i a rātou, anō hoki ko Hone Paraone tēnā. Ā, kite ai nā pukena, ā, mēnā kua whai atu i nā pāwhitu pōro o nā karapu, kare kore kua kite rā koutou i ētahi o nā kaitākaro nei. Nā reira, got some up and comings as well e te iwi. Uh, and awesome that this talent is out there on our papa tākaro and in our, uh, in our motu of Aotearoa. E kāti, Empire back on side. Whakatere atu a Aoraki nā tō rātou hiakai. Noho mataara tonu a Aoraki. Whakatere atu ana, whakawhiti atu ki a Empire, a, ko Ānia anō hoki tēnā, āta ki te, a, no, inā Ānia i konei. Otirā, Ānaka hoki, ko Ānaka kē tēnā. Kia ora kōtiro. Whakaperetere mai rā. Heoi anō rā, mau kē e Aoraki me tētahi piro ātaahua. Engari anō, whakapau kē tō kaha e kui. Oh, me hoki atu. Wee, almost got there girl. There was an almost. Heoi anō, whakahoki atu rā, uh, he karanga kaiwawao tēnā. nice intercept there. Uh, ko ai tērā. Uh, ko Eric Bolt enari. Enari anō. Kare koe ki te look like a Eric. Heoi anō, uh, that would have been a nice little getaway there. Girl. Timata anō, dunk. Ai, whakarite anō. Kia Flynn me, oh, Liam. Tūpato nā waewae, Liam. Koinei nā pai, nā rārangi. Rārangi anō. Ānia tēnā. Ai. Anaka anō, nice offload, whakarite mai anō. Anaka, acting dummy half, ana, tīmata anō, Boston Brown tēnā. Tīmata puare, ki raro iho ana e, ki waho iho, ki raro iho i te kaitākaro, karanga kaiwawao tēnā. Hea rā tō karanga matua? Ki Aoraki. Tīmata anō. Whakataha ake i a rātou. Nā, ringaringa pata ana e. Tīmata anō hoki atu. Whakataha ake nei rā. Ki te māui, whaka te māui, tōia mai rā te kaitākaro mai tana rārangi kia kite ai he puare anō Mā Boston rānei e kite ai tērā taha ki tana whakatemāui. Ki hea rā, ki hea rā. O, taha ake rā, whakataka iho rā. Hoki atu ki a Emp, a Aoraki, kite ai rātou mēnā e taea te whakawhiti, mēnā e taea hoki te whakawhānui ake, whakawhānui ake i tana a, papa. Me tana horonuku ki waenganui, ā, hīpokina atu rā, pau ana e, kua pā. Kāre e roa, kāre e roa. Ā, whakarite mai anō rā i a Hone. Kia kite ai, ā, tō tika atu. Reira, e mau tonu, e pau tonu ana te wā, kua haere ake hoki te wā ki a tātou, kua pau hoki te wā ki a tātou mō tēnei tākaro. Kia mau tonu mai rā e te iwi, kāre roa, ā whakatā ake, kua hoki mai anō tātou. Food is your medicine. If you really want good health, know where your food's coming from. We wanted our children to grow up in the wilderness. The world needs kids like that. Māori have always understood the best way to live on this harsh land. We can hold on to our tikaka, our practices, our traditions, and bring them into this day and age. This isn't an ad about four wheel drives. It's about knowing the place, as well as the locals. You found the place. That's a good start. Built by my great grandfather 120 years ago. And go! Just fill up at a participating Caltex, stack your pump discounts, and you could collect more savings on your next visit. Oh, there's another one. Getting quite good at this. Ah, filling and saving. Feels good. Funding is a real challenge. We know that a lot of schools face that ongoing, and the reality is if you go to a lower decile school in New Zealand, you are less likely to be able to afford to participate in sport. Obviously, having come through it myself with kids and being one of those kids myself who played sport, I know how much it defined who I was. And now being able to go, I can't fix it all, but we can help and try and give to those people who are going through tough times. It is really nice to drive around and see your signs, knowing that you are helping people upspec their lives. Building a house is something you can be proud of and see it in a few years and go, yeah, we built that. If you're given a Trident Homes franchise opportunity, the rewards are there. It's a big step, but if you're going to do it with anyone, yeah, Trident's a really good choice. I'm pretty confident you won't be disappointed. Get the Māori Plus app. Download now on Google Play or the App Store with exclusive viewings and 100% ad-free. Quite like top tier. Watch us anywhere, anytime. Make Māori Plus your mate and stream now. It is really nice to drive around and see your signs, knowing that you are helping people upspec their lives. Building a house is something you can be proud of and, and see it in a few years and go, yeah, we built that. If you're given a Trident Homes franchise opportunity, the rewards are there. It's a big step, but if you're going to do it with anyone, yeah, Trident's a really good choice. I'm pretty confident you won't be disappointed. Food is your medicine. If you really want good health, know where your food's coming from. We wanted our children to grow up in the wilderness. The world needs kids like that. Māori have always understood the best way to live on this harsh land. We can hold on to our tikaka, our practices, our traditions, and bring them into this day and age. This isn't an ad about four-wheel drives. It's about knowing the place, as well as the locals. You found the place. That's a good start. Built by my great-grandfather 120 years ago. And go! Just fill up at a participating Caltex, stack your pump discounts, and you could collect more savings on your next visit. Oh, there's another one. Getting quite good at this. Ah, filling and saving. Feels good. Funding is a real challenge. Uh, we know that a lot of schools face that ongoing, and the reality is if you go to a lower decile school in New Zealand, you are less likely to be able to afford to participate in sport. Obviously, having come through it myself with kids and, and being one of those kids myself who played sport, I know how much it defined who I was. And now being able to go, I can't fix it all, but we can help and try and give to those people who are going through, through tough times. Get the Māori Plus app. Download now on Google Play or the App Store with exclusive viewings and 100% ad-free. Quite like top tier. Watch us anywhere, anytime. Make Māori Plus your mate and stream now. Whakahonohono mai anō rā e te iwi ki te kaupapa o te pā whutupōro. Ā, ki raro anō hoki i te karanga a Kaiawa, ā, tēnei ko Trident Homes, ā, e whakapāoho atu nei rā ki a koutou. Ā, tēnei te tākaro ki waenganui i a Gunners rātou ko Tamatoa, ā, otirā ko ēnei Ā, kapa e rua, kāre kore, kua kite rā koutou i ō rātou nā pukena, i ō rātou nā ahurea, ā, e taea ai rātou, ā, te tae mai ki tēnei o nā whakataetae. Nā reira, kia titiro ake rā tātou ki nā kaitākaro o roto o te kapa Gunners, ā, te nama kore ko George Kneebone, tahi, Tavita Tuilau, ko rua, a Ollie Wynan, Toru, Mike Davis, wha, Jackson Grant, ko Ben Seebeck, nama rima, ā, nama ono, LaDainian Davis, ā, nama waru, ko Ethan O'Donovan, ko nama iwa, Jay Tufunga, ko tekau, Sonny Bill McAndrew, Ko 11 Caden Ferris, ā, 12 Quinn Lee, 13 Nikau, ā, Nikau Pānapa, 15 Beau Broomhall, 18 Kobe Harwood, ā, 51 Geordie Eastmond. Nā reira, tēnā rawa atu koutou, otirā tā koutou kaiwhakahaere a Scott Grant, ā, ko nā kaitākaro o roto o Tamatoa, ko nama tahi, ā, ko Te Ati Chambers, ā, rua, Jesse Wīhoni, ā, toru, ko Corey, ā, oh, aroha mai, ko Corey Anderson, whā, Kobe Crossley, whitu, Trent Sherlock, waru, Jacob Ahuriri Budgegun, ko iwa, Gavin Holder, 10, Levi Fletcher, 11, Ihaka Abraham, 12, Xavier Tauwhare, 14, Rawiri Pōmare, 15, Ihaia Wiremu, 25, Shane Joseph, 33, Will Tai, ā, ko 77 ko Cassius Halbert ā, Pere. Ā, koutou ko tō koutou kaiwhakahaere a Trent Sherlock, ā, koutou ko te kaiwhakahaere o te whānau o Tamatoa, tēnā koutou. Ā, nā koutou hoki ā, te tīmata, engari kua ā, whānako hekētia e Gunners. Gunners hoki i roto i, i nā hāte mā whero maroon hoki. Ā, tuatahi ake rā, ā, me tō rātou ā, ā, painga, ko tēnei hoki te ā, nā tāne, nē, open, ā, nā open men's, i roto i te puna ā, ā, e kōrerohia ana. Ā, tēnei hoki e whakapaoho atu nei mai i nā puna wai, ā, e rono pai ana koutou, ā, i te karanga a Kaiawa me tō rātou karapu Kaiawa Sports Inc. Rātou te karanga me tēnei kaupapa whakataetae whakatū ai mō nā karapu ā pāwhutupōro. Ā, tēnei hoki te kahui a Gunners, rātou ko Tamatoa. Tamatoa nā Hāte Pano, ā, Gunners ko nā Hāte Māwhero Maroon hoki. Ā, kia rua ake tō rātou pā. Oh, me te ruku, me te piro ātaahua rā. A hoki whakamuri ake ki te rima. Wāhana tuatahi, hauwhā tuatahi tēnei, a otirā haurua, a, te haurua tuatahi. First halves and our Trident Homes Kaiawa Touch Tournament down in Ōtautahi. Ā, nā Punawai, piro ātaahua tēnā. Tahi ki a Gunners, ā, kua piki ake hoki tō rātou piro. Tiro ake nei ki nā ā, whakatairana. Ēnei kaitākaro, kua kite rā koutou ā, i a rātou, Tamatoa. Seen how they're holding up uh, throughout the tournament, throughout their pool. 2 pools for the open men's. Kāre e kore, anei, ā, tirotiro ake rā ā, ki nā whakahua, whakarongo ake rā ki nā rautaki ā Tamatoa. Pēhi ake rā i a rātou, ā, whanake ai whakaruna, whakamua, ā, ārai atu, ai, koina te karanga nē, bit of pressure ki waho ake rā. Ā, koina te paina o tēnei tahi tīmata anō. Kia rua ake, hoki whakamuri. Weather finding up down there, it's been a bit, uh, it's been off and on with the weather down in Ōtautahi. Anō nei, kāre tērā e tu, uh, tuki i a rātou. Kāre he aha hoki ki a rātou. Ah, tīmata anō. Ooh, Whanahia and oh, Matua there from uh, from the Gunners. Uh, ēnei karanga hoki, neha, koinei nā karanga uh, hoki nā tere tere waka, reti ana e, pā ana e. Tītaha ana. Toru, He ara te karanga a te kai wawao, mēnā kai wawao hoki. Tirotiro haere, mēnā āta whanaketana, tirohana whakamuri. Tomatoa mā rātou e kawe tēnei ritena. Rua anō. Ko kite anō koutou i a Will Nea, Will Tai nō roto o Tamatoa. Whakarite, whakarite, ārai atu, ārai kei te pēhi mai a Tamatoa. Ihaka, a, piu ana e, Will ki mua, whakakōkiri ake ki te rārani, piro. Whiu ana e, kia whakarua ake rā. Ai, pēhi ake rā te kōrero a nā kai a kōrero ki nā tahataha. Whakarite ana kōrerohia, kōrero te kai karana. Hīkina ake, āe, me nā nekehana a nā Gunners. Pūhia ake rā, me nā kōrero whakatau a te kaiwawao, he aha tāna? Āe. Offside rā ana e, whakarite i a rātou anō, pātahi. Pārua. Tīmata anō, ā, kia tōia mai rā te kaitākaro, poutoru, ā, pātoru. Aroha atu rā. Tīmata anō mā Mā rātou anō e kawe neha ana a Tamatoa. Kia kaha mai rā, ā, ko nā Tamatoa, otirā, ā, nā Gunners. Kia titiro ake i te tōna o tēnei whakataetae e kite ai ki hea rā rātou, aroha atu e matua. Nā te takahana, ā, kua tīmata anō Kia whakapā atu, whakahoki atu te whakakōkiri rā anō, ā, nā nā tākaro, whakahou anō nā waewae. Whakaroa ana ki tērā taha o te whakamatau, ā, ki raro iho engari kare i eke tērā. Whakarite anō mā Tamatoa, whakahou anō, whakarite. Toia mai tētahi kai oma, pau pātahi. Kimihia tana pārua. Whakatere anō. Haere, ā, kua hapa anō, kua taka iho. Mā Gunners e kawe tēnei whakaritena hou. Pātahi. Hīkina ake te tamiha, whiua atu ki āna hoa whaka te matau. He karana, ah, hoki whakamuri nā Tamatoa, te karana te kaiwawao. Uh, whakarono atu kei te tōia atu te kai tākaro Tamatoa ki te pito. Ah, pīro ki te taha Whakatematau, a tērā kokona. A, hoki atu ki te rima. Whakarite anō a Gunners tētahi piro hou nāna ki nā waewae a Tamatoa. Ā, tōia mai rā a Gunners kia kite ai, kia pūare ake ai mō nā Tamatoa. E whārima rātou ki tēnei pito, whakahau nā waewae, whakarite, ā, whakauru mai anō a Xavier. Ā, hīkina ake rā, matua, ono. Hoki atu, kawena pā tuatahi. Hoki mai anō a Tamatoa ki raro a me wana rātou kaioma hou, waewae hou. Ki hea rā reti ai, whakatō mai i tō rātou kaihoariri i te pito i te taha whakatemāui. Matua, Ki te aia i runa i te tākaro papa. Atua Jacob, uh, whiua, ki hea rā? Uh, ki te ao, ki ātea rā. Hoki whakamuri a Tamatoa. Rārani a uh, Hoariri. Ārai, kei te ārai pakana atu rā te rārani. Whakakōkiri mai pātahi. Pārua. Tere mai he pātoru, e he, kia oma tere atu ki te rārani, ki piro rā anō. A, Ai, kei te tākaro tonu. Kei tākaro tonu. Whā me te narohana o te pōro. Rōrahia anō. Ai, whiua roa atu tēnā, whiua tawhiti. Tawhiti atu rā anō ki tērā pito whakamāui. Ā, whakapoto ake rā i te, i te, ki te na poto, i te poto ā, ki te matau. Oh, mēnā whakatere nā, ana kai tākaro ki te pito whakate matau, whakaae ana. Kare kau. A, rima, hoki atu ki te rārani, kia pā atu, kia whakapau nā pā, kia kaua e whakawhiti. Pā. Ā, ārai atu a Tamatoa, kia kaua e waiho he puare ki tērā pito o te papa. Tatari mai nā te parirau. Mahi nātahi me te mahi a whai kaha nei rā a Tamatoa, kare kore. Ā, kua ārai atu, kua noho rātou me te ā, whakaārai i tērā rārani. Whiua atu ki Hawaiki. Piro mā nā Gunners. Gunning kē rā rātou. Ā, Trent Sherlock anō hoki tā rātou kaiwhakahaere o Tamatoa, ā, whānau o Tamatoa wā rātou kaiwhakahaere. Otirā koutou o nā Gunners, ā, tēnā rawa atu koutou nā whānau, nā kautautoko i āwhina i a rātou kia tū ā, ki roto i te whakataetae nei, tō rātou karapu hoki. Ā, tata neke atu i te 30 nā kapa, nā karapu, ā, kua whakahui mai he He kāhui kia uru mai ki te whakataetae, anei hoki koinei kāranga pai i tēnā he piro kia Tamatoa. Ā, hoki mai rā mā nā Gunners e whakarite i tērā Whakahauna, otirā nā kaiwawao, kei waho nei, nā kaiāwhina, ā, rahi o rātou, ia tau ka whanake ehara i te wā mō nā karapu anake, engari mō nā kaiwawao hoki, nē, nā referee development hoki, ā, nā, tae rawa atu ki a Pā Whutupōro Aotearoa, tēnei nā whanaketana mō te huna taiohina ki nā pakeke. Tū pakari ai tēnei kaupapa mai te tau 2021. Anei te whanaketana ā, piro hoki ki a Gunners. E te whānau, mēnā ko tēnei tō koutou whānau, ā, kei waho nei, kei roto hoki rānei i te whakataetae o te Trident Homes Kaiawa Touch Tourney, ā, tēnei rātou, ko Tamatoa Ā, kia tahi ki te, ki a Gunners, tokorima wā rātou piro tēnei wāhana. Whai kaha hoki a Tamatoa, ā, ka tīmata kē rātou me tō rātou pā tahi, pā rua. Ā, nā Puare, pā toru, whakatere atu, whakawhiti atu ki Hāwai. Ā, aroha atu, aroha atu nā Whiua Whiuroa, Gunners. Tū mai ko oh, Ladanian tēnā, te nama ono ki te atu, ā, whakauru mai a Jackson. Ā, kī mai, kī mai, pā ana. Whai atu a Jackson. Ki whea rā tōia mai tana kai tākaro. Pēhi ana e Tamatoa, nā rātou te whutupōro. Ā, whakatere ana nā wīra i runa i nā waewae a ēnei, nā tama Opens. Ā, nā Men's Pool, tēnei nā te karana nā Tāne, ā, ki te pukena rau, ā, otirā tō rātou whai kaha. I roto i nā marama taha ake nei kite ai o nā ringa matua e Tamatoa. Ētahi whakaritenga a rātou, āe, āta whakaaro, whai whakaaro ki nā neke otirā nā rina. Ki whea rā hono ai tērā whakaaro me te pōro? Puare ai, kotahi noa iho te hoariri, ārai atu tētahi kaitā, ā, tīkina kē atu e Tamatoa. Kua pakaru, kua whatia te rārani. Whakaritehia e Tamatoa. Ā, whakarite pai ana tēnā, kua tae ki te hauwhā, ā, kia tīnihia, kia whaka Whiti atu rā a rātou, tīni tō rātou papa tākaro. Ā, otirā, koutou kua honohono mai rā ki a Whakaata Māori, ā, tēnā rawa atu koutou kua hono tuatahi nā mai, ā, mēnā ko tēnei te wā ā, tuatahi kua hono mai rā, ā, e mihi ana ki a koutou, e te kaimātakitaki, ā, nā whānau, nā whanauna tonu, Ā, otirā nā kai tautoko o nā karapu, nē, kare kore ko ēnei wā koutou hoa, ā, kaitākaro, ā, whanauna, aha rānei. Ā, he tuatahi tana tēnei mō te kaupapa Trident Homes Kaiawa Touch Tourney, tēnei rā tae rawa atu ki te rā āpōpō, kei konei mātou e paoho atu nei. Ā, whakariterite rātou i a rātou, whakarautaki anō, ā, ā, koinei hoki nā Tāne, ā, nā reira kia ahu mai ki tēnei puna atu i te puna hoki ā, o te, o nā B, ko te B, Pool B. Ā, whakarautaki anō hoki rātou i a rātou, ā, mō te kaupapa hoki o tēnei mea o te pā whutupōro, ā, tēnei hoki ki Te Waipounamu. Ā, ārai atu hoki ēnei karapu katoa kei te, ehara rātou i konei mō tō rātou ake hiahia, engari mō te tākaro ake mō tō rātou karapu. Ā, ko tō rātou karapu, anei, 30 nā tīma o rātou, ā, kei roto i Te Waipounamu. Nā reira, āe, koinei nā whakariterite o tēnei kaupapa o Te Kaiawa a Touch Tourney. I nā tau ki muri, ā, honohono mai ētahi atu karapu nō te ao, nō Aotearoa, ā, otirā nō Tāmaki Rotorua ki o Waihopai, ki raro iho, ā, ki Waitahā tonu. Ā, i tēnei tau nui nā kapa o roto o Ōtautahi, o Waitaha ki Te Waipounamu, nui nā tīma i tēnei tau. Ā, whātoro atu hoki ki tō rātou whārani pukamata, ki reira ko ngā kaupapa ā, hāngai ana ki tō rātou whakataetae. Nā reira, ā, whakahono mai, whakapono mai hoki ā, ki tēnei whakataetae pā whutupōro. Kaitākaro mō Tamatoa. Tēnei wā, tīmatahia nā mea tokoono, pātahi, pārua. Ko tautoko pai tēnei kaupapa e Whakaata Māori. E mihi ana mō tā koutou pāpaohotana mō te pā whutupōro me te whakataetae nei. Tiro ake rā, tiro ake rā, ki runga rangi iho, kua whānakohia e nā Gunners. Gunnies anō hoki kai te whai muri mai. Pārua. Ā, whai muri mai a Tamatoa, kāre kore, kua rautaki i rongo tātou i nā whakarautakitana a Tamatoa. Ka kaha mai rā, ā, kei te kite i tō rātou ā, whanake me tō rātou hiahia whakakati i te hoariri a nā Gunners. Kia tirotiro hoki ake ki tō rātou brei. Tirohia tō rātou tākaro whanake ai. Um, tōia mai nā tētahi kaitā nō Tamatoa, drawing out their kaitā off their line, wrap around their, that player that's drawn out. Whakarite anō nā Gunners. Gunners, ah, me tō rātou moheo pai, koinā te mahi tewhatewha. Ka pai tama. Our men's, op men's open, ai, ai, men's open, neha, kei te kite pakari nā tamatoa, ā, nā tama, me nā pakeke. A nice balance out on our papatākaro. Ai. Nā reira, tīmata whānui atu anō nā Gunners, tirotiro whakawhiti i tō rātou papa. Whakahouhia he waewae, he ngao anō, add some fresh energy on. Four straight back in line. Ai, whātoro atu, nice line. Okay, heading up, see if they can finish that off. Finish their set off with a bit of a piro. Whānui ana, kia ora. Mean try but us. Ka pai. Hoki atu. Me nā karanatana anō hoki. Ā, kia kaha hoki ngā kaitākaro otirā nā kaitautoko ki nā taha. Aro mai. Āe, whanake pai tēnei mō nā karapu puta noa i Te Waipounamu. Kua piki ake ngā tīma i nāianei, pātahi. Mā Tamatoa e whakawhānui tō rātou tirohana, pātoru, pāwhā tae rawa atu. Tapahia ana tērā parirau ki tērā pito. Tapahia, tōia atu, ki muri, ki runga, pā atu ki te kokona. Kopa, kopa. Ah, mahina pai. Rēka. Ai, whāki atu, pātahi. Tōia mai rā he kaitā, pārua. Kua whānui ake tō rātou papa. 5. Whakamutuna, he aha te hiahia, he aha te mahi a ēnei, whakamutuna. Toro, toro atu ki te rāina, toro atu ki nā piro. Whakamua. Kua hoki atu ki Tamatoa. Tamatoa kua timata anō, pātahi. Ki te ao, ki a te ara anō, pai tēnei ki te nama Gunners. Gunners might have a set up. Ai, whakarite hou anō, pātahi. Whakatata atu ki raro iho. A, Ki te nā tēnā piro whakamutu e whakahoki. Timata anō. A, taea tonu e rātou, taea tonu e rātou. A, ki raro iho. He aha anō? A, tino pai. Whakaae mai te kaiwawao, piro tēnā ki a Gunners. Tino pai hoki atu mā nā Tamatoa e kawe tēnei whakahau anō. What they got? Kia kaha mai rā nā Tamatoa, kia piki ake roa wā koutou nā whakamauhia nā nos. Whakahau tō rautaki. Tīmata nā hau. Pātahi. Pārua. Rite nahau. Pātoru, me tōna kitena, ai, whakamua. Kau e tukuna, kau e tukuna, nā waewae. Whakatū mai anō e, e hoa. Ai, he aha te aha, whakatau, whakarite, ā, tōia mai, ki pito rā anō, parirau ā tēnā, mā Gunners e kawe, just what Gunners wanted, neha! Hīkina atu, whātoro atu te papa, kite ai, how much can they cover? Ā, kua hipa atu i te rārani haurua. Kau tēnā anō. Kāre anō i pā. Ā, pā tōmuri tēnā. Whakamutuna. Oh, he aha tēnā. Whānui ake rā tērā whiu a Tama. Āe, whakamua te karanga kaiwawao. Hoki whakamuri a Gunners. Whakarite. Nā Tamatoa, oh, kau e rata ki tērā pito o te papa. Uh, koinei nā Gunners, koina te hiahia nā Gunners, he ara te whakarite nā hou. Uh, whātoro, kua tōia mai he rua. I pā. Whakamuri atu kia rima. A, kia pātoro atu, whākina mai, tōia mai a Kaita Matoa. Koina te hiahia, tere ake ki te matau, ki waenganui, ki raro iho, ā. He karana piro, hī ana. Kāre tērā hiahia, Ā, kare te hiahia a Gunners, heoi, koinā te hiahia pai a nā Tamatoa, tīmata hou anō. Pātahi, ki raro iho, ā, whakaae mai, kua tū te ringa i pā, hoki atu ki rima. Kei te tū pakari tō rātou ārai. Āe, he taniwha, he wai. Whakaae mai, he piro. Hū, tūpato nā Gunners. Kai te piki ake rātou Tamatoa, ā, whakarautaki whakarite anō i a rātou. Ā, kai te whawhati kē a Gunners i te rārani ārai a nā Tamatoa. Heoi anō rā, koinei te hiahia, ā, koanā hoki te whakapakaru rā anō, whakawerawera i te pīnati, mā Tamatoa e kawe i te kawena hou, pātahi, pārua, pātoru. Oh, ki te taha whakatematau, kei reira tētahi Iti noa. Paku ake hoki atu ki te rima. Tīmata. Whānui. Tahi. Whakawhiti. Kei te pai. Ki raro iho whakanaro atu mā Gunners e kawe. Koina te hiahia a nā Gunners, he pai rātou nā te kawe i te papa. E taea rātou te whakawhiti ki kō ki reira. Gunners atu ki tēnei taha whaka te matau, matua, whai muri mai, kau e tuku i a ia. Ah, te kaitākaro 16. Whai atu hoki a Kieran. Oh, anō a Kieran. Ah, whai atu whai i tō muri mai. Ki tēnā, ki hea rā whaka te matau. He tika nā tāna ako. A, te whātoro atu, karana wawao. Tanohia mai rā tētahi kaitā ki raro iho kia whai piro. Kua hoki mai anō a Gunners ki tēnei pito, Tamatoa. Kaua e rata ki tēnei tūna. I taea, kua tae mai rā tātou ki tēnei, kua kite tātou i tēnei tūāhua. Whakakapi, whakahau, āe, tautokonia, kei te wātea. 11. Tūpato nā Gunners. Caden just finishing off the last the try there. Otirā nā Tamatoa kare i te taka nā Mātena, kāre anō, ka whakahau anō rātou. He aha tērā ki tēnā? Te whakatere a nā Gunners, ei, e taea e rātou te whakawhiti ki tērā pito pātahi ki tō rātou ake rāina hoariri. Kei hea rā te, ai, 2-3. Hoki atu ki a Rima. Whā. He aha rā te hiahia te whanaketana e rua nā pā e toe ana. Whātoro ki raro. He rautaki pai. Enari anō nā Gunners, anō, ā, kia tere te hoki atu, te whai mai nā Gunners, tino gani nei. Whakatere atu, hīkina atu, ā, he toru. Kua tākarohia. Haere tonu, kua whakakapi e Tamatoa, kia kaha Tamatoa ki hea rā rātou, e taea tonu e rātou, ā, whakahau anō pātahi, pārua, pātoru. Otirā, whakaotihia tēnei e hia rā? Ā. Rima, whakamutuna, whakamutuna. Me te whātoro atu, kua pākētia. Ko nā honohono, ai, ko nā te kitena, nā links, linking up, uh, real tight, keeping there real tight. Nice flat pass pea nei. Ā, whakatere mai hoki a Gunners. Kei te mōhio a Gunners. Whai mai, whai muri mai, pēhi rātou i te rārani pak, ā, hoariri. Tere kē tō rātou ā, whakatere ki te rāina, piro. Ā, he aha te? Ā, māna tonu. Ā, kia ora. Me te whakatere atu a Gunners. Kua pūhia kētia. No, stop kē nā Gunners. Kei te pai nā Tamatoa. E, mēnā e hea kai ana koutou, a, ka piki ora ana. Kua piki tere atu. Mā koutou e kawe tēnei whakaritena. Patahi. Haruru ana, pārua. Patoru e whai ake nei. Ah, whakatere ake rā tō rātou pātoru. Oh, hītori, hīteki ana. Tū. Ah, tū mata ana. Pāwhā. Ah, tere pā atu a Gunners. Ah, koinā pea tēnā nekehana a nā Gunners. Ai, pēhi mai. Āna. Hīkina kētia e nā Tamatoa, ā, mā rātou hoki e kawe nā hau. Kawe i tēnā whakaritena hou. Hikina ake, oh, he aha te whakatau. Mana Gunners anō, hoki atu a Tamatoa. Tīkina atu e nā Gunners, nice play, nice. Let's see how far they get with their set. Ana, koina te, te kitena pai, e taea e rātou te kawe i nā i te whātoro hana atu o te, me te whānuitana o te papa. Covering some ground on there um, against Tamatoa i nā wā katoa. Tikana pai tēnei. Hī-hā! Me te karanga pai tēnā. Ka wani kē. Ā, koinā hoki te tākaro ki waenganui i a Gunners rātou ko nā Tamatoa e kite pai ana, 11 ki te tahi. Ā, kāre roa, ka kitea mēnā ka uru atu a Gunners ā, ki roto i nā whirina. Heoi anō rā e te iwi, ā, mau tonu mai. E whai ake nei ko nā tākaro mō te whā, pā whetupōro mō tēnei whakataetae Trident Homes Touch Tournament ki Kaiawa, 20 mā 20 mano mā 26. It is really nice to drive around and see your signs, knowing that you are helping people upspec their lives. Building a house is something you can be proud of and, and see it in a few years and go, yeah, we built that. If you're given a Trident Home franchise opportunity, the rewards are there. It's a big step, but if you're going to do it with anyone, yeah, Trident's a really good choice. I'm pretty confident you won't be disappointed. Food is your medicine. If you really want good health, know where your food's coming from. We wanted our children to grow up in the wilderness. The world needs kids like that. Māori have always understood the best way to live on this harsh land. We can hold on to our tikaka, our practices, our traditions, and bring them into this day and age. This isn't an ad about four-wheel drives. It's about knowing the place, as well as the locals. You found the place. That's a good start. Built by my great-grandfather 120 years ago. And go! Just fill up at a participating Caltex, stack your pump discounts, and you could collect more savings on your next visit. Oh, there's another one. Getting quite good at this. Ah, filling and saving. Feels good. Funding is a real challenge. Uh, we know that a lot of schools face that ongoing, and the reality is if you go to a lower decile school in New Zealand, you are less likely to be able to afford to participate in sport. Obviously, having come through it myself with kids and, and being one of those kids myself who played sport, I know how much it defined who I was. And now being able to go, I can't fix it all, but we can help and try and give to those people who are going through really tough times. Get the Māori Plus app. Download now on Google Play or the App Store with exclusive viewings and 100% ad-free. Quite like top tier. Watch us anywhere, anytime. Make Māori Plus your mate and stream now. It is really nice to drive around and see your signs, knowing that you are helping people upspec their lives. Building a house is something you can be proud of and, and see it in a few years and go, yeah, we built that. If you're given a Trident Homes franchise opportunity, the rewards are there. It's a big step, but if you're going to do it with anyone, yeah, Trident's a really good choice. I'm pretty confident you won't be disappointed. Food is your medicine. If you really want good health, know where your food's coming from. We wanted our children to grow up in the wilderness. The world needs kids like that. Māori have always understood the best way to live on this harsh land. We can hold on to our tikaka, our practices, our traditions, and bring them into this day and age. This isn't an ad about four wheel drives. It's about knowing the place, as well as the locals. You found the place. That's a good start. Built by my great grandfather 120 years ago. And go! Just fill up at a participating Caltex, stack your pump discounts, and you could collect more savings on your next visit. Oh, there's another one. Getting quite good at this. Ah, filling and saving. Feels good. Funding is a real challenge. Uh, we know that a lot of schools face that ongoing, and the reality is if you go to a lower decile school in New Zealand, you are less likely to be able to afford to participate in sport. Obviously, having come through it myself with kids and, and being one of those kids myself who played sport, I know how much it defined who I was. And now being able to go, I can't fix it all, but we can help and try and give to those people who are going through really tough times. Get the Māori Plus app. Download now on Google Play or the App Store with exclusive viewings and 100% ad-free. Quite like top tier. Watch us anywhere, anytime. Make Māori Plus your mate and stream now. It is really nice to drive around and see your signs, knowing that you are helping people upspec their lives. Building a house is something you can be proud of and, and see it in a few years and go, yeah, we built that. If you're given a Trident Homes franchise opportunity, the rewards are there. It's a big step, but if you're going to do it with anyone, yeah, Trident's a really good choice. I'm pretty confident you won't be disappointed. Food is your medicine. If you really want good health, know where your food's coming from. We wanted our children to grow up in the wilderness. The world needs kids like that. Māori have always understood the best way to live on this harsh land. We can hold on to our tikaka, our practices, our traditions, and bring them into this day and age. This isn't an ad about four-wheel drives. It's about knowing the place, as well as the locals. You found the place. That's a good start. Built by my great-grandfather 120 years ago. And go! Just fill up at a participating Caltex, stack your pump discounts, and you could collect more savings on your next visit. Oh, there's another one. Getting quite good at this. Ah, filling and saving. Feels good. Funding is a real challenge. We know that a lot of schools face that ongoing, and the reality is if you go to a lower decile school in New Zealand, you are less likely to be able to afford to participate in sport. Obviously, having come through it myself with kids and, and being one of those kids myself who played sport, I know how much it defined who I was. And now being able to go, I can't fix it all, but we can help and try and give to those people who are going through, through tough times. Get the Māori Plus app. Download now on Google Play or the App Store with exclusive viewings and 100% ad-free. Quite like top tier. Watch us anywhere, anytime. Make Māori Plus your mate and stream now. Kua hono mai rā anō koutou ki tēnei o ngā tākaro pāwhutupōro ki waenganui i nā Amigos rātou ko Nelson. Aroha mai rā mō te pā tōmuri mai, engari kua hoki mai rā koutou, arā, e kitea ana te haurua o tēnei tākaro ki waenganui i nā Amigos. Otirā i runga i roto i ngā kapa nei, e kī ana me te kite i ngā kaitākaro anei. Ko nā Amigos, kua kite atu i te nama kore ko Aaron Torrey, ko tahi ko Tim Ellis, ko te nama rua ko Jensen Early, toru ko Jack Hāreka, ko te whā ko Connor Pilkington, ko rima Riley De Garnham, Degarham, Degarnham. Ono, ko Ben Slade, ko Whitu, ko Jimmy Taylor, ko te nama iwa, ko Jack um, Kennard, ko te nama tekau, ko Regan Van Bridge, ko te kaumātahi, um, Lockie Erlin, ko te 13, ko Rawiri Eruera, 14, James Hellis Britton, Ko 15 Josh Peters me te 16 George Wilson. Uh, te kaiwhakahaere o te rōpū, ko Jimmy Taylor, uh, ko nā kaiwhakarite, uh, nā, tum, nā whakahaere, ko Finn O'Kane rāua ko Damien Leary. Tēnā kōrua koutou mā o nā Amigos. Uh, they are also in the black and orange. Uh, playing against them is team from Nelson, no Whakatū. Uh, i roto i tō rātou tīma, in their team we have number one, Daniel Mansoon, number rua, William Daniel, number toru, Nixon Marfell, whā, Dion Taikato, uh, rima, Archie Geddes, uh, tekau mā, oh, te ono, Kobe Stevens, whitu, Joey Scott, ko waru, Connor Higgins, Ko te nama iwa, Shun Yokoyama, ā, 10, Natsu Yokoyama, 11, Callum Robertson, 12, Jarrell uh, Heme, Hema, ā, 13, Keanu Keru, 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 ā, 15, Max Malroy, ā, 16, Tyler Edwards. Tēnā koutou o Nelson me tā koutou kaiwhakahaere a Wayne Anderson. Uh, tira koutou kua honohono mai ra. Mean in our second half between the Amigos. 5-6 to Nelson. Uh, tēnei hoki uh, e kite ana. Nice, nice bright numbers there for Amigos. Amigos looking for a try. Yep, got it. Uh, tira, tere kē nā uh, waewae, tere kē nā piro ki waenganui a Amigos. Leveling up their score, 6-6. Restart uh, and for our tournament here down in Ōtautahi uh, ki Ngā Puna Wai, ki konei uh, whakawhenua ai ngā tākaro pāwhutupōro. Restart for Nelson. Seeing how Nelson's doing throughout the tournament. This is also our men's pool B. Pīro ana e. Whaka whakawhiti atu ki te kaiwawao tuarua kia kite ai mēnā e rata ana, e horekau rānei. Hoki atu ki te rima. Haere tonu te kī a te kaiwawao tahi. Kua naro atu anō hoki te pōro. Ah, e hā te karanga. Ah, whakarongo mai rā. Nelson, kei roto i te kikorangi. E te... Ai, whakaae mai rā te kaiwawao piro ki a Nelson. Ka pai Nelson, uh, otirā koutou i runga i, i a YouTube koutou e matakitaki mai nā. Uh, whakahonoa mai rā ki tēnei pāpāhotana o Whakaata Māori. Tīmata anō pā tahi e nā Amigos, pārua. Pātoro atu, whakahoki atu a Nelson, a tere whai atu a Amigos. Rima. Āna, pā ana e, kāre i whakaoti tēnā. Hoki atu ki te rima, mā Amigos anō, tīmata anō, ā, whātoro atu. Whakarono atu. Tīmata anō a Nelson, pā tahi. Hopukina atu, pārua. Pātoru. Whātoro atu. Pā. O 12. Rima, whakamutuna, whakamutuna, kite atu, kei kitea. Ā, ā tāhua kē tērā, reka tonu atu. Pai. Kia kaha mai rā, a Amigos, kei te oma tere kē nā kaupoi nā mai a Whakatū. Mā nā Amigos e whakarite tēnei wāhana. Whakarite anō pātahi. Whakatere atu rā, pārua. Ai, whakawhānui atu tō rātou whāina runa papa. Pāwhā, whakarite, 5-6, ka taea, ka tutuki. Pā! E kaha mai nā nā hoariri. Whakapau, whakapau kaha. Whakatemāui, whakatematau. 5, 6. He aha rā te karanga? Ka rawe. Riro atu a Nels, a nā Amigos i tētahi piro. Whakahokia mai rā ki waenganui, te haurua. Kua whakahau anō nā waewae, ā, he waewae hou ki runa i te papa tākaro. Mā Whakatū Nelson. Timata no Pātahi. Whakarite, Pārua. Whakamahia waenganui, Pāwhā. Tirohia mena ka rima ka ono, ka retutuki, hoki atu ki a rima. Karanga mai rā, Nelson. Pātahi. Whakaotihia te, te ono i runga i tēnā. Nelson, kei whea mai rā koutou? Kia ora. Kare, ā, kia mōhio mai rā, ko ēnei nā tāne i roto i te puna B. So our men's pool B. Uh, ki, te, ki te rātou, uh, i nā rauna kua pahure ake. Haere tonu, haere tonu, 30 mā, Ā, neke atu nā kapa, nā karapu, ā, otirā nā kapa kua whakauru mai rā ki roto i te whakataetae. Pātahi. Tīmata mai rā nā Amigos, pārua. Pātoru. Hīkina ake ki waenganui, whakawhiti, ā, pāwhā. He rima he ono. Kua hoki atu mā Nelson e tīmata anō. He hau nā whakarite pātahi. E tīmatanga anō a Rua. Kia kaha mai rā Nelson. Uh, Nelson e whai ake nei, he aha rā tērā whakaritena. Ai, kaupane ake rā tērā whakahēnga. He karanga kaiwawao. Nelson e kawe tēnei whakaritena hou, ā, haere tonu, haere tonu te karanga, me te karanga ki hea rā tōia mai rā, he kaitā mai i a Amigos, kia wātea he puare ki raro iho i te waewae. Ā, ā, whakapono mai te kaiwawao he piro ki a Nelson. Whakarite mai anō nā Amigos kia pai ai tō rātou aukati i nā piro a Nelson. Kei te whai tata mai rātou nā Amigos, he anō, heoi anō, tīmata tere pātahi. Oh. Kia pārua atu anō ki waenganui. Ana. Haere tonu rā te karanga ā, me nā kaiwawao, mihi ana ki a rātou. E whakatau, e whakatau hoki nā kaitākaro ki nā taha. Kia pātahi atu ana e. Pārua. Pātoru. Ah, whakatere atu rātou ki waenganui. Pāwhā. Ah, whā ake nei. Kimihia tā rātou māpei Rima, ka whakamutu ake rā rātou, taea tonu, whakapau atu, ū, whakamua ake rā. Kua hoki atu te pōro ki, uh, ki nā amigos, mā rātou e whakahou, e tīmata anō. Kōkiri whakamua rā, kia kawea rātou i te whānui o te papa. Making some ground. Pai pātahe, pārua. A, kia honohono mai a, ki tēnei pāpāhotana mō te, te whakataetae pāwhutupōro. Ko tēnei kēmu ki waenganui i a Amigos rātou ko Nelson, ko Whakatū. E kitea ana, a, tere ake nei, whai atu i nā poi, nā tama o Whakatū. Ki raro rutu ana. Nelson whakatere ana e, tērā pea ko rātou tētahi o nā mea hai nā kapa hai tirotiro i mo te whakataetae. Daniel Manson, Manson, tēnā, nama tahi. Me te kimi anō i wāna ake kaupoi ki tana taha. Rāua ko Kona. Whakawhiti atu a Kona i te rārani a Piro ki a Nelson. Ah, mean. Kāre he maumau wā, ā, kei te whai a nā Amigos whakarautaki anō i a rātou. Ā, tīmata anō mā nā Amigos kawe tēnei whakaritena pātahi. Ā, me te narohana o te pōro whakamua. Ā, kua hurihia ki Nelson. Me tō rātou whai tata nei kia kawea he whenua horonuku ana, pātahi. Whai tata mai te dummy half. Ā, ki waho atu o te papa. Rua. Kia pārono atu te tan, a, te kaitā. Patoru. Haere tonu te karanga a te kaiwawao kia whanake tana whanake ki waenganui ki roto. Whakanaro atu. E kore. He aha rā te whakatau? Ā, ātaahua. Ā, hoki atu ki nā Amigos. Kāre kore kei te kite rātou i te, ā, te hīkaka. Ā, kei hea hoki nā puare. Ā, he aha nā takahana anō hei whakarautaki i a rātou. Eish. Ah, tīmatana hou. Whakarite anō a nā Amigos. Kawe i te horonuku. Patahi. Toru. Ā, whakatere atu, kimihia he pūare. Ā, ki konei hoki nā pā te whakataetae nei o te pā whutupōro, ā, ki raro iho i a Kaiawa. Tēnei whakanaro atu rā te kī a te pōro, te whutupōro. Nelson. Me nā waewae parahuti nei. Ai, nice. Covering some length. Ah, whakawhiti atu ana anō he waewae hou. Tōtika atu ki muri. Whakatata atu ki te nama 4. Ah, tere kē tō rātou whakarite. Heoi anō mā nā Amigos puta atu i tērā pitona ki te taha matau. E kite ana, i kite hoki te kaiwawao, āe, whakahoki, ā, me hoki atu, ko nā tama o Nelson, ā, whakatata atu. Ah, me tērā o Matere a te, te hai o nā Amigos. Whakahautia a Nelson. You're up, Nelson. Ah, whakarite, whaka, whakarite anō i a rātou, heoi, i taka whakamua. Ah, nā tama, kei te hiahia whakamua ake rā. Kei te tū pakana, ai, ārai atu tō rātou rārangi, hoi anō ki te pai ai nā tama a Nels, ki Nelson. Nā Migos whakarite atu ai, kei whea rā he kite nā, kei hea hoki nā pūare. Pai kē te, te ārai atu e Nelson. Pātahi pārua. Ai, whakatōmuri atu anō i a rātou kia kaua e tuki he, he mita. Ā, toru. Ā, a tōna wā e whakauru mai rā te reo Māori ki roto i te pā whutupōro. Auē, heoi, ā, kua kawea e nā Amigos. He kitenga pai tēnei mā rātou, tērā pea ahakoa tō rātou tawhiti, pēhea rā tō rātou hurun, horonuku i te whutupōro ki tērā pito. Anō, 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 kei te whakatemāui o te pouaka whakaata ki raro iho, Tokotoru o rātou, ā, kua meahia he, kua rōrahia he nā subs. Ā, karana pai tēnei, kua mutu rā tēnei wāhana, ā, otirā, te tākaro ki waenganui i nā Amigos, te whitu ki te 12 ki a Nelson. Mīharo noa atu rā koutou. Men's Open for the pool, B pool. Hokihoki mai rā anō e te iwi, kia mau tonu mai. It is really nice to drive around and see your signs, knowing that you are helping people upspec their lives. Building a house is something you can be proud of and, and see it in a few years and go, yeah, we built that. If you're given a Trident Homes franchise opportunity, the rewards are there. It's a big step, but if you're going to do it with anyone, yeah, Trident's a really good choice. I'm pretty confident you won't be disappointed. Food is your medicine. If you really want good health, know where your food's coming from. We wanted our children to grow up in the wilderness. The world needs kids like that. Māori have always understood the best way to live on this harsh land. We can hold on to our tikaka, our practices, our traditions, and bring them into this day and age. This isn't an ad about four-wheel drives. It's about knowing the place, as well as the locals. You found the place. That's a good start. Built by my great-grandfather 120 years ago. And go! Just fill up at a participating Caltex, stack your pump discounts, and you could collect more savings on your next visit. Oh, there's another one. Getting quite good at this. Ah, filling and saving. Feels good. Funding is a real challenge. Uh, we know that a lot of schools face that ongoing, and the reality is if you go to a lower decile school in New Zealand, you are less likely to be able to afford to participate in sport. Obviously, having come through it myself with kids and, and being one of those kids myself who played sport, I know how much it defined who I was. And now being able to go, I can't fix it all, but we can help and try and give to those people who are going through, through tough times. Get the Māori Plus app. Download now on Google Play or the App Store with exclusive viewings and 100% ad-free. Quite like top tier. Watch us anywhere, anytime. Make Māori Plus your mate and stream now. Kua hoki mai rā tātou ki te whakataetae pā whutupōro. Ā, tēnei te karanga a Kaiawa, ā, otirā, ā, nā Puna Tautoko o Trident Homes hei whakatū tēnei kaupapa, tēnei whakataetae pā whutupōro. Kei tēnei papa tākaro ko Roughnecks, ā, e tākaro atu ana ki a Barbars. Te āhua nei ko nā Canterbury Barbars e kōrerohia ana, nā reira, ko nā kaitākaro i roto i taua kapa, nama tahi Aaron O'Halloran, nama rua Daryl Gibson, toru Shaun Collier, whā Nigel Heath, ā, rima Blair Haeata, ono Marley Hyslop, ā, te nama whitu Todd Nicol, Nicholas, ā, nama waru, Russell Kamo, ā, iwa, Brendan Stewart, 10, Matt Withers, 11, Sean Bell, 12, Josh Harrison, 13, Chad Tainui, 14, Vinny Tainui, ā, anō hoki ko Michael Nayland, 22, ā, te nama 67 ko Corey Tauwhare, rātou ko tō rātou whakahaere, kaiwhakahaere a Brendan Stewart, tēnā rawa atu koutou. Ā, ki roto i a Roughnecks, nama tahi, Haim J. Paki, ā, rua, Greg, aroha mai rā te whakahua i tō Penaga, Keotidis. You got an interesting surname, Mr. Matua. Tuatoru, Jack O'Connell, ā, tuawhā, Luke Inwood, tuarima, Noah King, ono, O'Shea Paki Bush, ā, on, whitu, Billy Ray Whelans, ā, waru, Chris Wu, te, iwa, Chris, oh, aroha mai, waru, Li, Shan Paki, iwa, Chris Wu, ā, 10, Steve Frudenlich, ā, 12, Cyrus Barakat, ā, 13, Jerry Maniapoto, 14, Eli Poor, 16, Brooklyn Cooper Linton, ā, anō hoki 50, Raja Ismail, te kau, tā rātou kaiwhakahaere, Steve, ā, otirā, kia Lee Shan Paki. Whakahaere. Kia kaha mai rā a koutou mā, kua riro he piro kia Barbars, arā, ko nā ki Waitaha. He tīmatanga hou, otirā, ā, kite ai rātou i roto i tēnei puna mō nā tāne, men's B, pool B, otirā, te āhua nei, he nui nā kapa tāne kua uru mai, e rahi ai Nā Puna, A me nā B. Engari anō ko Roughnecks tēnei, ā, otirā, ko rātou hoki e tīmata ai ki te o tātou taha Māui. Whakapono mai anō hoki, ā, he tautoko i a rātou, otirā rātou kua honohono mai, nā kaimātakitaki o Pā whutupōro, mēnā ko tēnei tō tino tākaro hākinakina, ā, kua mōhio pai koutou e taea koutou ki te whakauru ki ēnei whakataetae e pakari ai, ā, mō nā taumāhekeheke o te ao. Kua kite, kua rongo rānei, ā, te iwi i ngā īnoa whānau rongonui i roto i te pā whutupōro, ā, nā kaumātua rānō, neha? Kua roa hoki tēnei hākinakina ki roto i a Aotearoa, tino kitea nei tētahi o nā tino tākaro a Nāi Māori, a Nāi iwi kē. Rawe tēnei kitena, otirā Roughnecks, ki te whānui nei, he aha tō rātou rautaki i runga i te papa. Haere tonu te kī. A te kaiwawao, ā, me ngā mihi a ki ngā kaiwawao ahu ārahi o rātou i tae mai ki te tautoko ā, whakawawao i ngā tākaro nei. Mahi nui, ā, otirā ngā kaiwhakahaere neha, ā, tēnei mātou, ā, otirā nā kaipāpāho, ā, tēnei he kitenga hou katoa tēnei mō nā, mō te reo Māori, otirā mō ngā kaikawe reo. Ā, Roughnecks anō, ā, kua huri atu te whutupōro ki a rātou, ā, kua ki roto e rua ana. Ā rātou rātou, toru ana e. Ai, whakaara mai anō, whakamua ake. He hana kōrero ana rautaki, ā, whakarunga ake e. Huri atu te whutupōro ki a Barbars. Pātahi, pārua, ka taea te whakamutu i tēnei. Ā, kia pātoru. Ū, puta atu ana. Engari, āta haere tō rātou um, haere. Whakaarohia, āta haere. Pātahi, pārua. He kitena, ā, kei hea rā he tōtō haere mai i taua kaitākaro, mai tana rārani pakanga, ārai atu, toia mai anō, ā, kitena ki iho, ki raro iho, kau e tino whakatere atu rā nā Barbas i a rātou, i nā Roughnecks. Ā, kia tau rā nō neha kei te āta kite, kei te whakatere nā Barbas i nā Roughnecks. Ā, whakamua, whakamua. E tuarima ana, whakamutuna mā nā Barbas, kāre i whakaoti tēnā. Kore hoki he piro. Nā reira, Kei hea na whakaaro, kei hea hoki te kitenga mā nā Roughnecks, whai tata mai, ā, kia pēhi hoki, ā, pātahi, kia pēhi te rārangi pakana a nā Barbas, kia whā. Rōrahia nā subs neha. Tuarima whakamutuna mō Roughnecks. Ka taea te whakaoti, ka taea he, he piro. Ah, ki roto tonu i ngā ringaringa a nā Barbas. Ah, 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 whakapā atu, ah. Hu, hu, hu. Ah, nana. Piro atu e. Ah. Whakapono ana te kaiwawao. Kāre tētahi o nā Roughnecks i whai atu i a ia. Mā nā Roughnecks anō. Mā rātou e tīmata. Nice. Finished off there by old uh, Barbaz. Kua oma mai anō he waewae hou. Put some fresh legs on. Roughneck start there. Start a fresh set. Parua. Whakawaenganui. Pātoru. Kia kite anō hoki i tō rātou tere, whā. Ki konei hoki he pā ana. Hoki atu ki te rima anō hoki, kei tōtō haere mai, kei kite. Timata anō, kua mau kētia e nā pāpās, pātahi. Ā, i riro he pārua. Ā, ki tērā whakatematau. Whakamahia a waenganui. E tuatoru ana. Pāwhā. Pārima whakamutuna kei whea mai, ka tae ai rātou. Kua hopukina, whakaae mai a nā kaiwawao, tika ana. Ka mau te wehi i nā Barbas. Ā, whakatere atu ana. Precision rānō, ā, te karanga he whakakite nā pea tāna hoa tākaro. Mei, āe, whakaarohia anō, whakaara mai anō he, he rautaki a Roughnecks, pātahi ki a rātou, pārua. Tere kē tō rātou tae atu, pātoru, ā, whakarautaki, whakatōtō haere mai i nā kaitā. Hoki whakamuri. Ai. Hoki whakamuri atu. A. Ā, nā. Nā reira e te kaiwawao, ai, whakahoki atu ana. Ki nā Barbars. Ki a rātou tonu, āe, kaiwawao mā hoki. Mahi nui tā rātou mō tēnei whakataetae. Otirā te pakari o ngā pakang, ā, te pakari, pakari o ngā rōpū me ngā karapu. Ā, e hia rā ngā rōpū kua whakauru mai, ā, ki te ngā, ki te ngā, he piro, he piro, kia Barbars anō. Piro atu ana e. Ā, kia kaha mai rā nā Roughnecks, kei te oma hutihuti kē nā Barbars. oh, nē. Kia karanga hoki nā kaiwawao, ā, i runga i tēnā, tīmata anō he, he mea hou. Pātahi. Pārua. Pārongo atu ana, pātoru. Pāwhā. Nā, whakawhiti atu ki te whaka te Māui. Whakamutu ake, taea, he piro mā rātou. Pōtae rānei. Whakanaro atu i a Roughnecks, ā, kua riro i a Barbars te whutupōro ināianei. Tere kē tō rātou kawe kia tutuki pai ai he inenga. Kei te haere tonu, haere tonu. Tere ringa, tere nā rina, ā, wēnā, engari ka rītere ake mō te mau, ā, puta atu anō mā Roughnecks e whiu mai. Tuatahi ake rā, whakahou anō, whakarite. Rua ake, hoki whakamuri, whakataha. Karanga kaiwawao. Ai, kia tika hoki rā. Hoki ki tō rārangi, karanga kaiwawao. Whātoro atu hoki whakamuri. Ā, whai hoariri mai rā nā Barbers, kāre rātou i te hiahia kia tutuki, ā, he piro mā nā Roughnecks, ā, kei te mahi tērā rautaki, kei te mahi pai tērā rautaki. Tīmata anō nā Barbers. Mai te rārangi, whaka... Whiti atu, Pārua. Pātoro atu, kua whakauru mai anō he waewae hou, he ngao hou. Whā. Ā, nā, nā. Whakamutu atu. Nā reira, kua whakahuri ake rā ki a Roughnecks kia kite ai mēnā ka tarai e rātou te riro he piro mā rātou ki tēnei uh, hauwhā tuatahi. Aroha atu, nā te whai tere, whai kaha. Barbars, tere hopu, tere whakaoma atu kia kore pau wā. Whānui ake, pēhi ake i te rārangi pātahi. A, kia pātoru atu, oh, aroha atu. Nā te tere kaioma. Kua huri atu ki a Roughnecks kite ai mēnā ka taea e rātou he piro ā, ki runa i te papa. Kei te kore i tēnei wā, enari, kare kaua e āwanawana. Ā, he kaha i roto i taua whiu. Hoi anō. Ā, mā Kaiwawao, ā, ki reira whiu ai. Patahi. Āna. Paku intercept mai i a Roughnecks. Ā, kai te rongo rātou, ā, kia kaha me kaua e tukuna kia whati rātou ā, nā Barbas i tō rātou rārani pakana, tō rātou rārangi kaha. Oh, tūpou, tūpou. Ki runga rānō. Kia kaha hoki mai rā a koutou e mātakitaki mai nā, mēnā ko tēnei te wāhana tuatahi, kite ai koe i tō karapu. This is the first time you're watching your club um, here live streaming uh, down at the Kaiawa Touch Tournament. Ā, ki konei, ā, e kite ai koutou, ā, i wā koutou whanauna, te karapu, me te pēhea o te haere o tō koutou tākaro whutupōro. Nigel Heath there. Ā, kua para tērā, kua tīmata mā Roughnecks. Ah, karanga kaiwawao, tēnā. Barbers will take that. Fresh set, let's see if we can complete it. Mā te nama whā, ki te pito. Heoi anō, whai tata mai rā a te kai hoariri o Roughnecks, whakaārai atu i tana rārani. Ki raro e! Ko te piro tēnā kia Barbas. Ā, kua kite pai tātou. E taea te kite. Haurua i tēnei wā, ā, kia whakarautaki rātou i a rātou, hoki mai rā, kia whakatā. Mēnā ko tēnei tā koutou wā tuatahi, if this is the first time you've tuned in uh, to get a, get a glimpse of some of the action down here at the Nā Wai, uh, Nā Puna Wai Stadium, uh, ki konei e tū ai tēnei kaupapa o te pā whutupōro. Ā, otirā ko tēnei hoki tētahi whakataetae mō nā karapu pā whutupōro, um, one of the um, first tournaments to actually be held for um, Touch Club Championships, tēnei hoki uh, i whakaarahia ki roto i Te Waipounamu, nē? Tēnei hoki te wā e kite ai tātou i te pakanga me te kaha o ngā karapu, seeing the strength and seeing also the involvement, participation of um, some of the local clubs uh, down in the South Island, also some of the uh, invitational North Island teams that have joined in uh, this year. I ngā rā o mua, i kite ai 20 ngā tīma. They had, uh, at the beginning of the tournament, having almost up to about 20, now reaching 30. Uh, in this uh, almost at this elite level. Ai, tika. He tino elite, he tino pukenga tēnei uh, mō te kaupapa pā whutupōro. Kāre kore kua whakaarahia mai rā he, uh, he ara mō ngā kaitākaro. Um, it's also providing a, an elite level for some of these developing squads uh, and also athletes um, of all ages. Kei te kite, kua, kei te rongo tātou he rangatahi kei roto i te uh, whakataetae nei. Nā runga i te kaupapa whakaaro nui me te whakakaokao i ngā whānau, Ā, tēnei ka mihi ki te hunga, ā, kei roto i tēnei puna whutu pā whutupōro, otirā ngā kaihāpai katoa. Tēnei hoki te mihi ki a Kaiawa mō tō rātou ārahi i tēnei kaupapa pā whutupōro. Tīmatahia ake rā tātou, ko Roughnecks e tākaro atu ana ki nā Barbars, kei te kite he whā ki te kore i tēnei wā. Tēnei ka mihi ki a Whakaata Māori, a Apollo Projects rātou, kua tūhono, kua whakaarahia tēnei ara mō tēnei kaupapa whakataetae pā whutupōro. Tīmatahia e Roughnecks, one, e rua. 3 nā pā. Ā, he karanga kaiwawao tēnā, kāre i hapa, i hapa a Roughnecks, pātahi. Huri atu anō ki a Barbers, kāre kore, kua kite tātou i tō rātou māiatanga. He karanga anō hoki tā te kaiwawao. Ā, nana, ā, ko nā Roughnecks kei te hiakai rātou, ā, whakarite ai i tō rātou rautaki. Ā, tērā atu, tākaro. I'm just having a little reset. They're not behind, too far behind, engari. Whakapiki ake, whakapiki ake. Kōrero te mahi. Ā, whaka, me whawhati hoki i te rārangi hoariri. Nē, whawhati i te rāina. Whanake ai a Roughnecks, ā, rātou ko Barbers. Whai ake hoki ko Barbers. Just over halfway. Ah, kua puta atu ināianei kia kawea rātou i nā inenga ki te rārangi. Kia kaha, kei a rātou ināianei nā Roughnecks, kua huri mai anō ki a koutou. E taea he mea whakatere ake, ka taea te whawhati i te rāina, te rārangi hoariri a nā Barbers. Kei te pēhi mai, kei te kaha kē te, te ārai atu e nā Barbas. Kei te kite i te huna ko wai nā mea ka taea ka te whakaneke i a rātou, ka taea ko wai hoki te huna e taea te whakakōkiri, te whakakōkiri whakamua. Nice. Kia barbers ināianei. Tīmatahia anō tō rātou whanake. Īnana. Huri atu anō, hoki whakamuri ā nā Roughnecks. Ko te paina hoki o nā barbers, kai te kite uh, ka kawe a rātou i te papa katoa. Ā, tae rawa atu, kua kore hoki he pou wā ki waenganui i a rātou, tere kē tō rātou whakawhiti. Nice intercept there by Roughnecks. Tērā o nā matua. Roughnecks, eh? Ah, ki te anō hoki i taua tanata. Tērā koe, tērā pea koia tētahi o nā matua. Ai, ai, ai. Tere kē nā waewae a ēnei, me, kāre te tino nui nā strapping tapes. A te āhua nei, kei te pai nā tinana i runa i tēnei, i roto i tēnei whakataetae. Oma pai, oma tere tērā. Heoi anō, karanga kaiwawao. Ai, kia whakahoki atu mā nā Barbers e tīmata hou. Pātahi. Pārua. Kia whakatata ake ki nā subs. Huri atu anō. Whā. Kia kite atu anō, ka taea, ka taea. Ā. Piro, mō nā Barbers. Ā, nā. Ā, tīmata anō. Me tō rātou tere. Mā nā Roughnecks e tīmata. 13. Whanake ai nā Roughnecks. Ā, nā. Jerry Maniapoto. Kei te kimi, kei te rapu, kei te āta haere. Ai. Ā rāua ko Steve. Kia kitea ake rā. Kia kite mēnā ka taea e rātou, ā, whānui ake te pōro ki te taha matau, ki te whakamatau o te papa tākaro. Hoki mai te whutupōro ki waenganui, tīmata ai anō a Bar Buzz kia kawea rātou i nā i te papa, kia horonuku atu rātou ki tērā pito, ana, kua kite tātou te reke te nuku. Whakawhiti atu, ā, tōia mai rā nā kaitā o te taha māui. Ki te pai ai ia, ki te pai ai he puare anō hoki a Roughnecks. Ki te kē a Matua, ko Matua Eli. Barbers. Marley, offload. Na, toia mai he kaitākaro. Bit of an intercept. Hoi anō, hoki atu ki te rima. Ah, timata anō. Ai, ai, ai. Kei kitea, kei kitea, kei tōia mai ki raro iho. Kia whakaara mai rā, ā, whakarongo tohu. Kua hoki atu. Nā, Barbers, ā, tūpono, mātaki mai rā e te iwi, ā, tūpono kei kite rā tātou i a rātou i roto i nā whiringa. Ā, whakarautaki atu anō, koinā pea tētahi painga o ēnei pukenga o rātou, nē? Ā, piro ana tēnā kitenga pai nā nā Barbers. He momo rautaki hei whakakapi i tēnei i a rātou, neha, koinei nā, ā, mō nā tama. Ā, koinei hoki mō nā tāne i roto i te puna B. Puta atu te ihu a nā Barbers, ono uh, ki te kore, ki nā Roughnecks. Kia ū tonu mai rā. He hara, he rautaki Ka kite rā he, he mōhio tana whakawhiti atu, ā, whakatematau, oh, ki runga rangi. Ka pohia atu rā e nā Barbers. Come on, Roughnecks, kei a rātou tonu, kei te kite rātou. Josh Harrison covering a bit of ground. Aaron. A Marley. Ah. Whakapau atu ana e, kua huri ki nā Roughnecks. Timatana hau. Restarts. Ā, mī rānei. Ā. Ā, kia pai, kia tere. Ko Chris, dummy half. Ā, pick him up, te kōrero. Ai, ai. Whakapā atu i a ia. Jerry Maniapoto tērā i roto i a Roughnecks. Ētahi kai tākaro Me te karanga, he aha te karanga mō nā Roughnecks? Tino pai. Riro i a Chris Wu tēnā piro mō nā Roughnecks, kia uru atu rātou ki runa i te papa. Kua uru mai he piro mō nā Roughnecks. Mā Barbers e tīmata tēnei whiri. Tēnei te wā tuatahi mō rātou. Ā, nā reira, ko tēnei te tuatahina, tīmata anō, pātahi. Ki te pārua, ai, karanahia, tōia mai rā, pātoru, whāwhā. Kia kite anō mēnā ka taea te whakaoti. Pārima ana. Ū, ki taha. He rā nui tēnei, e rua nā rā mō tēnei whakataetae pāwhutuporo. Mēnā e taea e koutou te mātakitaki, te haere rānei, te tae kanohi atu ki te papa tākaro, ana, ki nā puna wai ki roto o Te Waipounamu ki Ōtautahi. Roughnecks ināianei, ā, whātoro atu, āe, ki waha atu. Tere atu, tere mai! Koina! Ki nā taha. Tīwhana ana. Ā, whakatewaina nui. Kōkiri atu ki te taha matau. Ā, kia kite ai ko wai e taea te, ko wai te huna ā, kā makere. Aroha atu. Whakamuri atu. Waimarie rātou, i hoki whakamuri te pōro. Ana. Whakatere atu. Ah, karanga kaiwawao tēnā. Oh, mēnā i riro i a ia tēnā. Āna. Ko Hāmi Paki tēnā. Hoki atu. Me tana tata tonu, tana tata tonu. Hoki pai mai, ā, kia kite ai mēnā ka taea nā Roughnecks ki te kawe he piro. E horekau ana. Kia ārai mai anō, ā, nā Roughnecks hoki whakamuri kia ārai, kia pupuri tō rātou rārangi. Whai kaha nā Barbers ki te ara whakamua, ā, taku kitena hoki. Ana, he puare ki reira, kei te hiahia whai atu, kei te hiahia tano mai i nā kaitā, kia whawhati i te rārani pakana. Kia karanga kētia. Whakapono ana nā kaiwawao, nē? Ia, ah. Kia hoki atu ki Wainanui, e taea, i taea tērā piro, nē? Me te wehi, tīmata hou. Pātahi. Kia kaha nā Roughnecks, pārua. Pātoru. Pāri. Tātania, nā Roughnecks. He rautaki, ā, he kitena. Whakawhiti atu, āe, whakawhanake nu ki mua. Teika. Hoki pai mai ki waenganui. Ko Roughnecks anō tēnā. Ka pai nā Roughnecks. Me tētahi piro ki a rātou. Tēnei te reo karanga me te reo o mihi ki nā kaipāpāoho, ā, otirā nā kaikawe reo. Ā, tēnei te wā tuatahi kua uru mai tēnei whakataetae pā whetupōro ki runa i a Whakatā, Whakaata Māori. Tēnei ka mihi. Me te tātou tirohana atu, ā, ki a Pāpā Zenari kua hipa. Kua huri atu te whutupōro ki a Roughnecks ināianei. Maniapoto tēnā, o Hāmi Paki rānei. Anō nei, ko nā Roughnecks e kimi rapu ana kia kawea mēnā e taea e rātou. Reira e te iwi, ā, koinā hoki nā whakaritena mō tēnei tākaro ki waenganui nā Barbers, whitu, me te rua ki nā Roughnecks. Kāre kore kia mau tonu mai, ka whai ake nei ētahi tākaro. It is really nice to drive around and see your signs, knowing that you are helping people upspec their lives. Building a house is something you can be proud of and, and see it in a few years and go, yeah, we built that. If you're given a Trident Home franchise opportunity, the rewards are there. It's a big step, but if you're going to do it with anyone, yeah, Trident's a really good choice. I'm pretty confident you won't be disappointed. Food is your medicine. If you really want good health, know where your food's coming from. We wanted our children to grow up in the wilderness. The world needs kids like that. Māori have always understood the best way to live on this harsh land. We can hold on to our tikaka, our practices, our traditions, and bring them into this day and age. This isn't an ad about four-wheel drives. It's about knowing the place, as well as the locals. You found the place. That's a good start. Built by my great-grandfather 120 years ago. And go! Just fill up at a participating Caltex, stack your pump discounts, and you could collect more savings on your next visit. Oh, there's another one. Getting quite good at this. Ah, filling and saving. Feels good. Funding is a real challenge. Uh, we know that a lot of schools face that ongoing, and the reality is if you go to a lower decile school in New Zealand, you are less likely to be able to afford to participate in sport. Obviously, having come through it myself with kids and, and being one of those kids myself who played sport, I know how much it defined who I was. And now being able to go, I can't fix it all, but we can help and try and give to those people who are going through really tough times. Get the Māori Plus app. Download now on Google Play or the App Store with exclusive viewings and 100% ad-free. Quite like top tier. Watch us anywhere, anytime. Make Māori Plus your mate and stream now. Tūhono mai rā, tūhonohono mai rā anō e te iwi, ā, ki te tākaro pā whutupōro ki waenganui i a Paewa Rangers rātou ko Purple Cobras. Anei hoki ko ngā kaitākaro ki roto i te rōpū Paewa Rangers, tahi, James Hammond, rua, Najisa, Nagis, Najisa Rose Te Moananui. Tuatoru, Logan Yates, rima, Te Marino Huriwai, ono, Harper Boyce, whitu, Taylor Enright, waru, Lewis Carl Claridge, uh, iwa, Connor Claridge, uh, tekau, Stu Giles, uh, anō hoki ko tekau, uh, 11, Stephen Gertis, uh, 13, Ā, ko Mina Te Moananui, ā, otirā ko te 14, ā, Hannah Reardon, 15 Liz O'Connor, 16 Charlie Campbell, rātou ko 17 Jacob Ford me tā rātou ā, kaiwhakahaere Taylor Enright. Ko nā kaitākaro ki roto i a Purple Cobras, ā, nama kore, Jake Keenan, ā, nama tahi, Brad Wang, Rua, Declan Shea, toru, Georgia Sheet, whā, Abby Kneebone, rima, Ethan Troughton Fraher, ono, Mihiroa Pauling, nama whitu, Kelly Thompson, waru, Tia Moana Valley, Valley, nama iwa, Rahui Valley, 10, Millie Thompson, 11, Alexi Audibert, 12 ko Hannah Ferguson, 13 John Lacey, 14 Malachi Thompson, 15 ko Caleb Leach, ā, otirā Kelly Thompson tā koutou kaiwhakahaere. Ā, tēnei ka mihi ki ēnei kapa e rua kua whakauru mai ki roto i te whakataetae, ā, otirā ko tēnei te Mixed B Grade, ā, te puna mō tērā reanga Mixed B. ā, e tākarohia atu ana. Ā, kia tīmatahia ake rā, ā, tātou e, e whai nei. Ā, nā reira koutou e mātakitaki mai nā ki runa i a YouTube, ā, Whakaata Māori rānei, tēnei te whakataetae pā whutupōro Trident Homes Kaiawa Touch Tournament ki roto i a Ōtautahi. Ā, ki reira ki nā papa tākaro o Te Puna Wai, ki konei pakanga ai, kite ai i te pakari o ngā karapu pā whutupōro. Tīmatahia ake rā, ā, ko Power Rangers. Karanga pātoru. Koe wareware, mixed grade uh, mo te B. B grade. Karanga piro tērā. E karekau rānei. Oh, whakarite tā te kaiwawao. E he ana. Mana Purple Cobras. Kia kitea mai rā. Koe hoki, ah, Power Rangers, Power Rangers rānei. Karanga tana Purple Cobras ki a rātou te whutupōro ināianei. Whakakaha ake, whakawhānui i a rātou. Um, seeing which teams actually make the most coverage. Um, covering as much space. Um, i kite hoki tērā āhuatana i roto i a, a nā Barbers, Canterbury Barbers. Uh, ki konei anō hoki te karapu o Power Rangers. Whanake ana. Ah, otirā nā Purple Cobras. Kia rātou te wā. Ah! Ātaahua tērā piro. Whanake hoki. Hoki atu anō. Timata anō. Piro tērā ki a Purple Cobras. Mā nā Pāua Rangers, kawea tēnei whakarite hou. New set. Pātahi. Pārua. Pātoru. Paewhā. Pārima. Whakamutuna ake e tae ai rātou. Āna. Ono nā pā te ki a te kaiwawao, whakawhiti atu ana pātahi. Kia kimi ai he pārua whakamua, kua huri atu ki a Pāua Rangers. Mā rātou e kawe, ai, tirohia atu anō. Pēhi atu ana nā Cobras. Ai, whakamua atu nā Pāua. Nice. Pressure there from the Cobras. Right on the line, seeing if they can finish it off. Ki raro iho. Rawe tērā piro. Pep. Ki nā pāua. Piro ki nā pāua mō tērā whakarite. Nā Cobras e whakarite. E, kei te pai. Uh, haurua tuatahi no iho tēnei. He tino tukina, ai, ka rēkore. Hoki mai anō rātou. Ā, whakamua kē te karanga, ā, ā, me tā rātou pēhana, pēhana kētia e nā Cobras. Engari anō, mā nā Pāua Rangers anō e kawe tēnei, whakaeke atu rā nā, nā Pāua. Whakamarumaru kē nā Cobras. Hoki tō muri mai, ā, whakamua ake hoki nā Pāua. Riro mana ai rātou i tō rātou, ooh. Ā, whakamanahia ai tērā. Hoki atu rā ki tērā, ā, mā te kaiwawao hoki. Ā, whakatere ake anō te ia o te kēmu ā, e ngā Cobras. Pēhi kētia. Pēhana i nā, i te rārani, pakana a nā pāua, kia Cobras, whakaotihia. Ā, hurihana i te kaitākaro. Piro pai tēnā. Piro hoki ki a pāua, ā, ki nā Cobras aroha. Mā nā pāua e whakaara anō. Nākau nui ana a rātou katoa, kua kite i te nākau nui o te tama toa, o te hine toa. Ā, tēnei hoki ko nā mixed neha, he mixed bee tēnei, ā, kua kite koutou i nā pukenga raua, nā taiohina, nā pakeke. Whakawhiti atu, whakamutu, ātaahua tērā. Mahi tahi ana e whakapau ana, kia riro ai he piro mā nā pāua. Mā nā Cobras e kawe i tēnei. Manawanui mai rā e te iwi, ai, he tākaro tere, he tākaro pai tēnei. Āta haere, ai, tō haere mai nā pāua, whakapāua atu rā, ā, aroha, aroha, um, ko te mahi kē kia haere whakamua, reset kētia. Aro mai, āna, nā reira, Whakapono mai, whakapono mai, hea te karanga? Ā, kāre i uti, kāre i tutuki. Whakahou anō nā Cobras. Ai, hoki whakamuri nā Pāua. Whakaterārani. Nice. Koinā te pā hena, nē? Hū, pakaru rā nō. Tino pēhitana tērā, ā, i pēhingētia e ngā ā, pāua ki nā Cobras, e kore e oti ai, nā reira, ka tīmatahia kia kite ai mēnā e taea hoki a pāua. Ai, hoki whakamutu, hoki whakamuri. Oh, ārai atu, tūpou. Ah, ki hea rā, ki hea rā. Ah, kāre i ara ake. Nā ringa, nā ringa. Ah, tere haere, ah, nā pāua. Ah, whakahau anō. Hea tērā whakakitena? Ai, he karanga kaiwawao kua huri atu ki a Cobras. Whakatere atu rātou, kaua e maumau wā, kia pēhana kē nā Cobras i a pāua. Whakatere atu, whakamua, kia tere rawa atu rātou. Whakapuare mai rā, tōia mai he kaitākaro. Ā, kei te ārai anō hoki, kei te kakama. Ki whea rā? He pai nā? Piro ki nā Cobras. Kua whawhati nā Cobras i te rārani o nā pāua. Kia tīmata ake rā nā pāua. Pāua Rangers. Pātahi. Kei te haere te wā, heoi anō. Haurua tuatahi noa iho tēnei. Ā, ki tēnā anō. Kia kaha mai rā, nā pāua, nā te mea tata mai rā ngā cobras. Whiu, whiu tere, whiu kaha hoki tēnā. Kāre i tae atu ki ngā ringaringa o te kaitākaro ki te whaka, te matau. Kua riro hoki i a Cobras tēnā. Kawea rātou he horonuku. E taea rātou, ā, he wātea, he wātea. Tokorima o rātou ki tērā pito rolling subs. Oh, tūpato ake rā. Mēnā whakatūpatotana, a tēnā, tēnā. Auare hoki. Heoi, ko nā Purple Cobras kei mua e haere ana. Ā, karanga kaiwawao anō tēnā, kia whakarite, kia āta tau, kōrerohia ana. Ā, tērā, tērā, whakakitena anō tēnā, mō nā tākaro ki, kaitākaro ki ngā taha. Nā Paewa whakarite mai i a rātou, whakarite nā, whakamutu anō hoki tō rātou set, ā, whakarite kaitōtō ki raro iho. Tīmata anō. Tērā pito, tērā pito. Kua huri atu te whutupōro ā, ki nā Cobras. Kia whakawhiti, kia pātahi. Nice, covered a bit of ground. Pārua. Kohi tere atu. Toru. Ki mua rā anō, pau whā, pā whā. Parima, whakamutu nā. Whakaotihia, whakaotihia. Āna. Me te piro tere, piro pai tēnā. Mō nā Cobras. Kua whakaora mai anō rātou, ā, kuhu tata mai rā, ā, kia kōkiri, kia whakaihu i a rātou. Purple Cobras, tino pai. Whakaeke tonu mai rā, ā, ko nā Pāua Rangers. Tīmatahia rā tō rātou set, pātahi, pārua, whakamua, pātoru. Kia whakaotia pau whāwhā. Ā, karana kaiwawao tēnā, he aha i pērā ai? Kua riro he mana e kōrero, ā, kua huri te mana ki a Cobra. Ā, he tauira tēnā. Pātahi. E rua ai. Whakatere ake tō rātou waka ki tō rātou rārangi piro. Whā. Kei te whakaara, kei te whakanui, kei te whakaara, kei te whakawhiti. Kia whati ai te rārangi pakanga nā pāua. Pāwhā. Kia kite ai. Parima, whakamutuna, kia kite ai, ka hua, ka hua. He pā. Kua eke ai ki te ono, ā, timata anō ki nā Pāua Rangers. Pātahi, pārua. Whakatoru ai i a rātou, āe, a toru. Ā, pā, whā. Pārima. Kia tīmata ake ko Pāua Ranger. Pātahi. Me te whiu kaha atu ki te taha matau. Ā, mā nā Cobras hoki e whiu uh, ki roto. Whakawhiti atu ki te hau rua tuarua, ā, kia whakatā ake hoki i a tātou, ā, kia pai ai te whanake me te whakawhiti i a rātou. Kia hoki mai rā tātou ki runa i ngā papa tākaro, otirā nā papa tākaro pā whutupōro mō te whakataetae nei o te Trident Homes Kaiawa Touch Tournament ki roto o Ōtautahi ki ngā papa tākaro o Te Puna Wai. E rua nā rā whakataetae, tēnei te rā tuatahi. Otirā ko tēnei te papa tākaro ki waenganui i a Paewa Rangers rātou ko nā Purple Cobras. Ā, tēnei hoki a te haurua tuarua ki waenganui i a Paewa Rangers, Paewa Rangers rātou ko Purple Cobras. Ā, kia whaikaha mai. Ko nā Paewa Rangers i mua, ko rātou i mua e haere ana. Whai tata mai ko nā Purple Cobras. Areare mai rā e te iwi, koinei hoki te whakataetae whutupōro kua tono mai e Kaiawa Sports Trust mā rātou e whakahaere karangahia tēnei whakataetae. Kua tīmata hoki ko ngā Purple Cobras, kua tīmatahia tēnei haurua. Nā reira, kia kite ake rā i tēnei haurua, oh, me tērā pēhitanga, he pā kē te mahi. Ā, ko nā Purple Cobras ki waenganui i a Power Rangers. Ā, piro ki nā Cobras. Kia whanake, kia whana anō. Ki konei e tīmatahia ake rā nā Power Rangers. Mahi tahi ana rātou katoa, ā, pātahi. Pārua. Haere tonu te karanga. Kia whakarite rā he, he toru, he whā. He piro. Karekau. Nice break though. Ai, tākarohia atu, whānui, whānake ana. Huri atu anō, Purple Cobras with an attempt now. Running it down, whakamua ake rā, whakamua kōkiri. Kia manawanui mai rā, a, kia kitea rā tēnei kaitākaro, ai, kite tātou i a ia i mua. Ko Jake tērā, a. Piro. Tata tonu, ā, me te ataahua, pai kē tērā, Oma, e Jake, mēnā i riro i a koe. Chē! Ataahua, pai kē tērā piro. Kāre he makarau nā. Ki reira rānō, oh, aroha, i hoki atu te whutupōro ki runa ki tērā pito rānō o te papa. Ki reira hapai, pātahi. Pārua. Whakaora mai anō, he pāua. Pātoru. Oh, tere kē, whanake ana, whakamua. Piro tere. te hiahia. Koina te hiahia. Kāre i tutuki tēnā. Huri ake ki a Purple Cobras, ā, whanake whakamua ake rātou, kāre anō i pā, ā, hoki whakamuri kē nā pāua. E te rua tēnā. Kia kaha mai rā nā Cobras. E toru. Rāhui tēnā. Rāhui anō. Nā ringaringa a, a Rāhui. Hoi anō, kua huri atu te whutupōro ki a Pāua. Whanake whakamua ake rā rātou, pātahi. Pārua. Pātoru. Pau, pāwhā. Pārima. Kia rima. Whātoro atu rā, ā, ko nā pāua, Ā, ko Cobras tonu e whanake ana i te whutupōro. Nice. Nama 7. Ahakoa ko te hiahia pea tā rātou he whanake i te pōro ki te rārangi, kāre i eke tēnā. Whanake tonu, Kelly, ah, koia hoki tētahi o nā kai whakarite mō te rōpū Cobras. Ai. Ki nā pāua. Kua kore tērā i tutuki. Pātahi. Ah, tērā pātahi nā. Ah. Nā pāua i tēnei wā. Whakamua ake. Whakamua. Nice, good coverage. Pātahi. Whakamua ake. Oh, nice break. Whakatere, whakatere. Hoki whakamuri. Kia kite ai ke mena ka taea te tutuki i tētahi piro. Haere tonu te karanga. Whanake, whakamua, kōkiri. Ara, ara. He kitena ēnari. Hei anō, kei te pai, mā nā Cobras e ara. Whakahau, timata anō. Pātahi. Pārua. Whakatere ake rātou ki a eke ki te haurua o te papa. Huri atu ki Paewa Rangers. Timatahia anō, whakaarahia he set mā rātou. Pēhi mai pātahi. Pēhi mai nā Cobras. Pārua. Ki nā taha, ki nā taha. E he, e he ana. 3 pea. Nā pā ināianei. 4. Whakamutu nā. 5. Kua huri atu ināianei ki nā Cobras kia kite ai mēnā ka taea e rātou te tutuki he piro mai tērā pito o tō rātou rārani tata ki te haurua o te papa, halfway. Ah, kia kawea he whakaterena kokiri whakamua, ai, enari, huri atu ki a Power Rangers quick play. O, whakatematau, ah, kawea tonu kētia. Tūpato nā waewae, nā whatiwai. Hoki anō ki a Purple Cobras, whakaara anō mēnā ka taea, oh, huri rauna i te kaitā, he hoariri, rāhui tēnā. Rāua ko Alexi, ah, tīmata anō, Alexi, pā atu rā, whakaae mai te kaiwawao. Hmm, hoki whakamuri. Tīmata anō. Whakamua ake. Āna. Nā nā waewae a nā pāua. Ai. Kia contact ngetia, ne, a, whakaara mai, whaka kōrero mai rā nā kaiwawao. Ah, Alexi, he piro. Nā Purple Cobras, kua whakauru mai rā. Kia kore, kia ārai atu i nā piro a nā pāua. Mīharo atu ana e te iwi. Ai, whakangao anō, uh, kua uru mai anō he kai tākaro, he ngao hou. Koinei hoki nā kaitākaro nō nā karapu uh, e te iwi. Uh, mēnā kua, ko tēnei, ko ēnei wā koutou tamariki, mokopuna, irāmutu aha rānei, anei rā. Pai tēnei kitena uh, i ngā reanga katoa mō te pā whutupōro. Hū, he pakana kei te haere. Ārai atu a tana rārangi. Power Rangers. Kei te kimi, kei te rapu, whakatūhia, he aha nā rautaki. Whakarautaki anō e nā paewa. A, oh aroha. Me te kitena i te hiahia whiu atu a nama tahi. Ko James Hammond tēnā. I te hiahia whai ia, i te hiahia whai piro ia. Ah, tērā pea anō, ki hea rā, ki hea rā. Huhuhu. Mīharo e te iwi, a taea tonu. Ā, ka mau tonu e nā kaitākaro. Ātaahua, pai tēnā. Ki te katoa au i tērā, i tērā piro. Koina te painga o tēnei tākaro o te pā whutupōro. Nā Purple Cobras. Whai mai, whai mai rātou. Declan, Jake, ah, tērā kai, ah, piro atu ana. Whakapono ana nā kaiwawao. Ai, kua manahia tērā piro, ah, ki nā pāua. Ki nā Purple Cobras aroha mai, mo taku hē. Ah, kāti rā. Tino whai puke nā, nā Purple Cobras. Ah, he aha wā rātou kaikōrero i te hau, wā haurua. Ah, anō, o nā pāua. Ka pai matua 12. Tīwhana anō. Nā Purple Cobras, kei te ara, kei te ārahina. Ā, whakaara mai he kaitākaro hou, kei hea nā waewae hou. Kia kite ai i ngā, a, a, Ka pai. Rāhui anō tēnā, ā, kaha kite nei te ihu a Rāhui. Alexi, ki whea rā? Whakamana ana te piro? Ā, kia ora nā kaiwawao. Kia ora hoki e nā Purple Cobras. Kai te tino kaha hiakai rātou. Ā, kua kite rātou kei te whai muri mai nā pāua, nā reira, ā, mā nā Purple Cobras e kapi i tēnā. Tīmata anō, pātahi, pārua. Kohia mai rā te whutupaoro, paea toru. Pāwhā, whakaotihia atu rā. Rima. Kāre tērā i eke. Hoki atu ki nā Purple Cobras rā. Tērā pea kāre i eke nā pāua. Ana, whakakapi ai i a Purple Cobras ināianei. Tirohia ake rā mēnā ka taea e rātou te, whakana, te whanake whakamua. Nē? Ū, kokiri mai rā, kokiri. Ā, kaha kē mai nā Purple Cobras. Oh, tere mai rā te rātou dummy half. Mai i te taha. Nice, good coverage there, matua. Kelly Thompson with a little getaway. Ka taea e ia. Ā, Ana koka. Whaia tia moana. Kei roto i te whare. Piro ki na Purple Cobras. Nice run there from Matua Kelly. Too good. Ana, a, kei te haere te wā, kei te haere te wā te iwi. Kei te whakapau i nā kaha nā Cobras kia pai ai nā pāua te riro piro. Ēnari anō e te iwi, ā, kei te pai. Ā, kia kaha mai rā, haere ana te wā. Ā, otirā, ā, tēnei taka tākaro ki waenganui i nā Purple Cobras rātou ko nā Paewa Rangers. Whakapau wā ana, engari kāre i a nā Cobras i te hiahia kia tu, kia takahi rātou i tēnei pitona. Oh, tereke, a, Paewa, kei hea, whakaārai atu. Aukatihia nā Paewa i nā Cobras. Taea tonu e rātou, taea tonu rātou. He hē rā, whakawhiti atu, whakapauwera ana. Jake anō tēnā mō nā Cobras. Ai, kua rongo ake rā, he's the set, he's the set up guy. Ka aroha e Millie. Kei te pai. Kawea kētia e nā Paewa Rangers. Ai, kua whakaara anō, pakaru, whati, whati te rāina. Nā reira e te iwi, kua tae ki te pito o tērā tākaro ki waenganui a Purple Cobras, iwa, ā, ki te toru ki ngā Paewa Rangers. Reira kia mau tonu mai rā e te iwi, ā, e whai ake nei ko ētahi atu o ngā tākaro mō te whakataetae Trident Homes Kaiawa Touch Tournament ki roto o Ōtautahi. Mau tonu mai rā. It is really nice to drive around and see your signs, knowing that you are helping people upspec their lives. Building a house is something you can be proud of and, and see it in a few years and go, yeah, we built that. If you're given a Trident Homes franchise opportunity, the rewards are there. It's a big step, but if you're going to do it with anyone, yeah, Trident's a really good choice. I'm pretty confident you won't be disappointed. Food is your medicine. If you really want good health, know where your food's coming from. We wanted our children to grow up in the wilderness. The world needs kids like that. Māori have always understood the best way to live on this harsh land. We can hold on to our tikaka, our practices, our traditions, and bring them into this day and age. This isn't an ad about four-wheel drives. It's about knowing the place, as well as the locals. You found the place. That's a good start. Built by my great-grandfather 120 years ago. And go! Just fill up at a participating Caltex, stack your pump discounts, and you could collect more savings on your next visit. Oh, there's another one. I'm getting quite good at this. Ah, filling and saving. Feels good. Funding is a real challenge. Uh, we know that a lot of schools face that ongoing, and the reality is if you go to a lower decile school in New Zealand, you are less likely to be able to afford to participate in sport. Obviously, having come through it myself with kids and, and being one of those kids myself who played sport, I know how much it defined who I was. And now being able to go, I can't fix it all, but we can help and try and give to those people who are going through really tough times. Get the Māori Plus app. Download Download now on Google Play or the App Store with exclusive viewings and 100% ad free. Quite like top tier. Watch us anywhere, anytime. Make Māori Plus your mate and stream now. get you to jump down. Sorry, mate. Sorry, that's. Thank you. Go, Sammy, have a go, Sammy! Have a go, Sammy! Muscle up, Sammy, muscle up. Push them over, right? You wanna get over? It is really nice to drive around and see your signs, knowing that you are helping people upspec their lives. Building a house is something you can be proud of and, and see it in a few years and go, yeah, we built that. If you're given a Trident Homes franchise opportunity, the rewards are there. It's a big step, but if you're going to do it with anyone, yeah, Trident's a really good choice. I'm pretty confident you won't be disappointed. Food is your medicine. If you really want good health, know where your food's coming from. We wanted our children to grow up in the wilderness. The world needs kids like that. Māori have always understood the best way to live on this harsh land. We can hold on to our tikaka, our practices, our traditions, and bring them into this day and age. This isn't an ad about four wheel drives. It's about knowing the place, as well as the locals. You found the place. That's a good start. Built by my great grandfather 120 years ago. And go! Just fill up at a participating Caltex, stack your pump discounts, and you could collect more savings on your next visit. Oh, there's another one. Getting quite good at this. Ah, filling and saving. Feels good. Funding is a real challenge. Uh, we know that a lot of schools face that ongoing, and the reality is if you go to a lower decile school in New Zealand, you are less likely to be able to afford to participate in sport. Obviously, having come through it myself with kids and, and being one of those kids myself who played sport, I know how much it defined who I was. And now being able to go, I can't fix it all, but we can help and try and give to those people who are going through, through tough times. Get the Māori Plus app. Download now on Google Play or the App Store with exclusive viewings and 100% ad-free. Quite like top tier. Watch us anywhere, anytime. Make Māori Plus your mate and stream now. Ā, ka tūhono mai rā anō koutou e te iwi ki te whakataetae pāwhutupōro o Kaikawa, ā, ki konei ki runa i te papa tākaro o te whīra nama 5, ā, i roto i tēnei tākaro, ā, ko Tamatoa rātou ko Roughnecks, ā, me nā kaitākaro o roto, ā, tuatahi Regan Hewen, 2 Tom Downs, 3 Mohi Westrop, 5 Johan Burger, 6 Kieran Hughes, 7 Turin Wiley, 8 Kyle Keane, 9 Te Huia Mason, 10 a Mike McCary, 11 Keani Brown, 12 Tom Ahuriri Barchkin, 13 Rawiri Horn, 14 Hamish Dean, 15 Bailey Gray, 16 Bryn Rau, a Rau rānei, 35 Matt Falloon, Falloon rānei. Tēnā rawa atu koutou me te kai whakaako kaiako a rātou ko Rāwiri Horn me te whānau o Tamatoa. A koutou o Roughnecks, a nama tahi ko Hāmi J Paki, ko Rua Brad Panic, oh you got the interesting surname now tō whānau a rā matua, a toru Jack O'Connell, a whā ko Luke Inwood, rima Noah Keane, a ono O'Shea Paki Bush, a whitu Billy Ray Whelan's, waru Lee Shane, uh, Lishan Paki rānei, a iwa Chris Wu ko Tekau Steve uh, Frudenlich, uh, ko 12 Cyrus Barakat, ko 13 Jerry Maniapoto, 14 Eli Paul, 16 Brooklyn Cooper Linton, 50 Raja Ismail, ā rātou ko te kaiako kaiwhakahaere a Steve rātou ko Lishane. Tēnā rawa atu kōrua, a koutou o Roughnecks. Ā, mihi nā Roughnecks, otirā koutou o Tamatoa, ā, i riro atu he piro ki a Tamatoa, ā, tuarua ake nei, tīmata ko nā Roughnecks i tēnei wāhanga. Ā, otirā te whakapaohotana a Tukuora tēnei i runa i a Whakaata Māori Tāpiri, ā, ko nā Hākinakina tēnei, ā, ko te whakataetae a Trident Homes Kaiawa Pā Whutupōro, ā, ki roto o ā Waitaha, otirā, ā, te pā kihi whakatekateka o, ā, anei, ki runa i te whenua nei, ā, koinei tātou, ā, e kōrerohia ana, ā, ko Waitaha. Nā reira, ā, e tahitahi, ā, tū ihu mai ko Tamatoa i te rā nei, kua kite katoa tātou i tēnei ā, kapa ā, ki roto ā, o Waitaha. Tamatoa tēnei, ā, rātou ko te whānau, ā, kāre kore kei te mātakitaki koutou o Tamatoa. Ā, i wā koutou nā kaitākaro whānau, hoa, ira, Ā, tēnei ka mihi katoa ki ngā kapa kua whakauru mai. Ā, toko 30 mā neke atu ngā tīma kua whakauru mai ki tēnei whakataetae. 2 miniti ki roto i te hau rua tuatahi. Ā, rātou ko Roughnecks, ana, kua whakapiri atu ā, koutou kua whakatata mai ki tēnei whakataetae. Arā tuatahi ki waenganui i a rātou, tirohia, kimihia ai a kaitākaro a ēnei toko. Nama 10 tērā, Matua Maiki, ā, me tana piro ki a Tamatoa. Roughnecks ki a rātou te whutupōro. Ā, otirā, ā, ko rātou hoki tērā ā, whai kaha nei. Kia kaha mai rā a nā kaitautoko, pā atu ana e. Tere hoki nā Roughnecks te whakawhiti whānui atu i tō rātou papa tākaro. Kua, kei te kite i te hurina o ā Tāwhiri ki reira, ā, huri atu nāianei ki a Tamatoa, a Pātahi atu kia rua. Ā, whātoro atu kōkiri whakamua, karana kaiwawao. Ā, ki, kia hāwhe tonu atu. Pātahi. Ā, whakatangata anō, nē, e whakatangata anō nā tama toa. Ā, whakakōpā ake ki waenga, tōia mai he, he kaitā. Ā, tana para. Ā, me te āta kite nā ki nā tohu, tērā pea kai kite i a Reti. Kai pā mai he paku ua ki runa i nā papa, kia whakatere ake rā tō rātou whiu me te piu o te whutupōro. Whakatangata anō rātou, Roughnecks. Tamatoa me tō rātou whānui whakapiri, whakatangata i ō rātou hoa, ā, kia puare, kia piro, ā, piro pai tēnā. Tīmata anō, ā, mā nā Roughnecks hoki rā e tīmata tēnei whirina, pātahi. Pārua. Kia pātoru. Ah, tōro atu. Engari anō, mā Tamatoa tēnei e kawe, whakahou anō wā rātou nekeneke pātahi. Kia whā. Whānui ake, kawea he inenga, pārua, tīnihia he kaitākaro. He toru ki waina. Kia whā. Ā, pārima. Whakamutuna mā rātou, ka taea e rātou. Hīkina. Roughnecks e tīmata, hurihia atu ki a rātou. Tūpono, he pūare ki reira, he aha rānei. Tīmata nā reti i runa i te papa. Rongo i nā hau a tāwhiri. Haere tonu, haere tonu. Whakawhiti. Haere tonu. Nama 10. Tirohia, ai, tōia mai rā tana tanata, me te whakatanata kia tōia mai kei hea te parirau. Huri atu ki a Tamatoa. Tamatoa. A, kua tīmata anō, a, nā toa, nā tama toa nei, e pēhea ai tō rātou haere i roto i te whakataetae nei. He kitena. A, Kokiri whakamua, haere nā ki nā taha, āe, kimihia tana tanata taha māui. Kia Kyle, kia Matua, tōia mai rā he tangata, ā, whakatangata engari, ā, tērā pito ki te he puare. Pai. He piro, kia tamatoa. Ka pai Matua. Timata anō rā te hoki ki waina. Mā nā Roughnecks e tīmata. Ai, whaka... E, ā, whakawhati anō i nā raina nā hoariri. Pātahi. Kia pārua, ā, hoki whakamuri. Pātoru. Kakama. Whā. Whakaotihia. Kua pā. Pā hoki atu. Whā. Ā, ki hea rā te parirau o te manu? Ki waina, ā, whakatere atu rā. Hoki atu ki a Tamatoa, kia kawea rātou kōkiri whakamua. Oma tōtika atu, ā, mā wēnei matua Maiki, ā, kia Tom mā. Tom. A, tīwaha atu ki tana parirau. A, pai rawa atu. Me te piro. Ki nā tamatoa anō. A, te āhua nei, kua whai kaha, kua hū anō nā a, tinana. Kua hihiko anō te whakaaro, ā, me te whakatere anō hoki i te waka. Māna a Roughnecks e tīmata ki tēnei pito. Ā, mau tonu. Pātahi. Ā, kia pārua. Ā, kia kakama hoki anō hoki ēnei, ā, te pātoru. Kia kakama te whakatō mai aua tanata. Pāwhā. Whakatere ana e, ā, kia ora nā Tamatoa ki tērā te āhua, koina tō rātou hiahia. Whakarite anō i a rātou, pātahi. Kia rua. Kia toru. Whawha. Ā, whakatere atu nā Tamatoa. Ā, Kia huti ana nā waewae ki te rārani rānō. Pā. Pā atu. Piro ana e. Ā, tere hoki nā waewae hutihuti parahuti nei a nā Tamatoa, kia riro piro ai rātou. Kia eke ai ki te 6. Nā whakaaro nui ki nā Roughnecks. Kia hoki mai rā rātou ki roto i te tākaro, kia kore ai e whakapau ki a rātou, āe, kia āta tau, kia āta haere, pā tahi, pā rua, pā toru, pā whā. Ā, kia piro tonu atu ki a Tamatoa. Ka wani kē nā Tamatoa, ā, kua hihiko anō hoki rātou. Hoki mataara mai rā ki roto i te tākaro nei, ā, kia Roughnecks, kia kakama hoki rātou. Ā, pakari tonu atu ana ki te taha mat, ā, whaka te Māui. Ki konei hoki nā, ā, piki ake. Kimihia, mēnā, ā, te āhua nei kei te reti, kei te, nā te kōnehu pea te wai whakawai i runa i te papa tākaro. Heoi anō, ā, tūpou tonu ā, nā kaitākaro, Roughnecks. Taha māui o te papa, kīhai he wāhana, he whakakīkī anō, he kimi kia ine, kia oma tere atu, filling space, haere tonu pea a Matua me te whakaae. Ā. Piro. Oh, he kite nā e piro pai tēnā, mā nā Roughnecks. Kia ora koutou. Timata anō mō nā Tamatoa. Matua, ka pai Matua Rāwiri a rātou katoa i roto i tēnei kapa. Otirā, kia kaha hoki nā tama toa. Roughnecks kei te piki haere tonu. Oh, tāpuwai, nā Tamatoa, kia ora mō tēnā piro. Kia hoki atu anō mā nā Roughnecks hoki e kawe tēnei whakaritena hou. Whakauru mai he waewae hou, waewae tere anō. Whakatāhia ētahi kaitā. Otirā ki ngā kai manaaki neha, ki a Lashane rātou ko te whānau o Tamatoa, nā managers o nā kapa e rua nei. Otirā nā kaitautoko mō ia karapu, tēnā rawa atu koutou, me tētahi piro ki a Roughnecks. Piro ki a rātou, whakahoki atu ki Waina. Me te tani a te pū tātara. Kua tani tā tātou pū. Anei nā piro. Nā reira koutou e mātakitaki mai nā, ā, ki wā koutou kāinga anō hoki ki runa i te tuku oro, ā, te tuku reo anō hoki o Whakaata Māori, tēnei ka mihi, ā, ki a rātou mō tēnei pāpāohotana, ā, tēnei pāpāhotana tuatahitana, ā, mō tēnei whakataetae pā whutupōro mō Trident Homes Kaiawa Touch Tournament 2026. Tēnei hoki ka mihi ki nā kaitautoko o Apollo rātou, ā, ko Whakaata Māori, ā, kua whakaara mai tēnei whakataetae ki runa i tēnei, ā, wāhana, tēnei pāpaohotana. Ā, otirā, ā, ko tēnei hoki te karanga a Kaiawa, ā, me tō rātou karapu hākinakina, ā, kia whakatūhia tēnei kaupapa whakataetae mō nā karapu pā whutupōro, ā, tēnei ko nā tāne ki roto i te puna B, ā, otirā nā Men's B, Pool B, ā, he nui nā kapa kua whakauru mai ki roto i tēnei whakataetae 30 neke atu, ā, ko Tamatoa tēnei e tākaro atu ana ki a Roughnecks, anei rā ko Matua a Rāwiri tērā i roto i a Tamatoa. Ā, ēnei ōna pakeke, ēnei ōna, ā, nā tākaro, ā, kua roa rā e whakataetae, e tākaro atu ana i tēnei tākaro hākinakina o tātou, ā, ki roto o Aotearoa. Pā whutupōro. Tīmata ake rā, pātahi, kia pārua atu. Toru. Kia whā. Ā, pai rawa atu, piro, tere rā, i raro i te meneti kotahi. Pai rawa atu tērā mō nā tama toa. Me tō rātou hiahia kia whakauru piro ki runa i tō rātou tapa piro. Tēnei ka tīmata ko Roughnecks. Ka pai nā Roughnecks, tēnei karapu hoki o rātou o tēnei whakataetae, kia kitea i nā tau e whai nei, kia whā, me te pai i eke atu ki te rima, hoki muri atu. Ā, whakarite anō, whakatōtō haere mai, ā, whakamutuna, ki hea rā, taea tonu. Rawe tērā piro matua. Whakaae mai te kaiwawao. Ka pai matua nō te kapa Roughnecks. Tīmata ake rā Tamatoa. Too much but us. Ka mau te wehi. Ha, Tamatoa. Pātoru. Kia whakaritehia, kia kite ai he piro, ā, tō mai, kei raro i te parirau, ā, ātaahua, pai rawa atu anō. Piro pai anō tēnā. Yeah, moata rawa tātou i roto i te tākaro, ki waenganui a Tamatoa rātou ko Roughnecks. Engari te āhua nei, ai, Kei te pai tō rātou haere i tēnei wā nā Tamatoa. Timata ai a Roughnecks. Pātahi. Kei te pai pea nā tinana i tēnei wā, pārua, e toru. Kia whā. A, Āna. Kia ora rawa atu. Ai, tino pēhi nā, pēhitana tēnā. Mā Tamatoa. Ai, kia kakama tēnā. Kau e tuku, e tukuna anō tēnā. Timata. Karana anō. Pā. Oh, pai kē tana oma. Rawe tēnā oma, engari anō nā Rina Matua. Ka pai. Ai, te kī mai a wana hoa, pātahi. Kia rua. A, hāwhe haurua i tenei wā. Ā, whakawhiti atu, kāre i whakamua. Kia kaha, kia kaha, matua. Ko Billy Ray tēnā, ā, kia Luke. Kia Billy Ray, oh, tana tere whakawhiti atu ki tēnā taha. Huri atu ki Tamatoa. Ā, tere kē nā ringaringa matua. Ā, kotahi, korua. E toru. Ā, whakamua kē. Pana whakamua. Ā, he karana kaiwawao, kua huri atu kē ki Roughnecks. Oh, ki muri rānō. Ā, ki reira tonu te karana kaiwawao. Mm, me nā karana mihi ki a rātou. Ā, nui nā kaiwawao i runga i nā papa tākaro o tēnei whakataetae. Whanaketana anō hoki mā nā kaiwawao hou. Nā te tino kaha, tino tipu o tēnei hākinakina. Whātoro atu whakamahia a waenganui o te papa. Kia Roughnecks tonu i tō rātou whutuporo. Uh, nā kaiwawao tirotiro haere. Uh, engari anō, uh, e mahi nui tā nā kaiwawao, tā ia whīra. Tino serious nei hoki ētahi o rātou. Ai, kia kakama, kia mataara matua Roughnecks. Arā. Haere tonu. Hū, whātoro atu me te whakaaro piro. E, kokore. Whakamutuna. Kīhai he rautaki, kore pai. Ana, tukuna atu ki a Tamatoa kia kite ai mēnā ka taea e rātou. Pātahi, pārua. Hoki whakamuri, whakatere atu rā. Pātoru. Kia whā, whakatere mai nā rautaki, a. Whakamutuna, kia kite ai, ka taea, ā, rāwe rawa atu, mau tonu atu, ā, kia kaha, kia kaha, kia kaha, kia kaha, kia kaha, ka taea, pīro tonu atu, mei, ha, kia piro atu mā rātou. Kia ora nā Roughnecks. Kei whea mai rā te piro pērā, koina te paina o ēnei tākaro pā whutupōro nē, me tō tātou hiahia te kite, nē? Koina i tae mai, koina ka tākaro rā wēnei tama, tēnei tākaro hākinakina, tīmata anō a Tamatoa, pātahi. Kia pārua. Pātoru. Ki hea, ki hea, tae ai rātou, ā, kua ārai atu. Tū pou ana hoki a Roughnecks. Kei te hiahia rātou kia whakakapi i tō rātou i nā piro e uru atu ai rātou. Whakakapi. Ana. Te kaha mai rā, kei te pai, kei te pai. Kia Roughnecks, ā, whakamutu ake. Oh, hoki mai rā. Ka pai, kia tamatoa te whutupōro. Ā, tīmata te tere pātahi. Kia rua. Kia toru. Kia whā. Ha, kia rima, kua ea. Ha, kia kite ai. Huri atu ana, kia Roughnecks. Pātahi. Pārua. Ā, kua hipokina, ā, kia tamatoa, ki konei hoki mai ai te whutupōro. Ā, tīmata tere tēnā. Kāre he makareina, kāre rātou i te hiahia kia, kia tōmuri. Kia kawea nā tapuwae, whātoro atu ki te parirau. Ā, ki nā parirau hoki, ā, koirā hoki te paina. Te kore e taea te tō mai i te hoariri, ā, whiua whānui atu. Hū, me te kī atu, oh, ko ai hoki te kai tango whakaahua mō ēnei, mō tēnei whakataetae, me tētahi piro ki a Tamatoa, ā, mā Roughnecks e kawe tēnei whakarite hou. Rawe, me te puta mai o nā karapu pā whutupōro o roto o Te Waipounamu, tīmata ai, pātahi. Ā, waimarie rātou, he kaupapa mīharo mā rātou. 2. Otirā, he rani pai, engari, ka huri a Tāwhiri i ngā wā. Aroha atu. Koina te hiahia a Tamatoa though. Kia huri atu rātou, ā, kia mau tonu atu i a rātou, kawea he tapuwae. Pātahi. Ka pai matua, pārua. Ā, kia toru. Whā. Kia whakaara, ā, whakamutuna mā rātou, ā, kawea he tapuwae. Main matua. Ā, matua Rāwiri tēnā e whakamutu pai ai tēnā. Hou, kāre kō mai. Ā, otirā nā karapu katoa kua whakauru mai, nui o rātou, ā, nā te nui o nā whīra hoki, engari toko 30 mā neke atu nā kapa kua whakauru mai ki te whakataetae nei. Roughnecks kua tīmata anō rātou, ā, pātahi, oh, pārua, kia hoki whakamuri tonu atu a Tamatoa, kia pātoru. Pāwhā. Hiki tena. Hoki atu. Tū, tō tika tū pau mai. Ā, kāre kore ēnei kaitākaro tino tere nei. Kua rono hoki au i ētahi īngoa i roto i ēnei ā, tākaro i roto hoki rātou i te kī-o-rahi. Engari, ko te pā whutupōro tēnei, ēnei rā whakatā mā rātou. Anei hoki ētahi pukena rau mā rātou e kawe ai ki ētahi atu hākinakina engari a Roughnecks, a Billy Ray tēnā, ai te hiahia whai toro atu ki tētahi piro. E pai kē mā ko Mauri. Ah, tino pai. Pehea tera? Pā tonu atu. Whakarite, whakatau, whakapiro ai i tērā. Kia kaha mai rā. Ā, mēnā nekeneke tī whana ana, ana kaitākaro, hū ka aroha. Nā nā pēhitana āna tamatoa, huri atu rā te whutupōro ki a rātou. Oh, kua kore e pā, oh, pā tonu atu nāianei, pātahi. Whakawhiti atu rātou, mai Wainanui, whakatematau. Āe, whakamahia hoki tō rātou papa tākaro, whakamahia ana. Ah, kia toru. Nā nā pēhitana, āta haere a pea nā whakaaro a nā kaitākaro. Ah, kia Roughnecks ināianei. Ah, kia whakauru mai rā he waewae hou. Ah, kua tino mahana ake rātou ināianei, kāre kore. Ā, heoi, koinā nā Paina, ko tēnei hoki nā Tāne i roto i te puna B, āe, nui o rātou, nui nā kapa tāne i roto i te whakataetae nei. Tohu pai tēnā. Ā, otirā, ahakoa te pai o tēnei ā, reanga ki nā tama, he kei te tipu pai hoki ko nā wāhine. Ā, i mua ake nei i tākarohia ko nā kōtiro, nā māreikura. Ā, otirā ko nā kaitākaro mō nā karapu. Nā reira e mihi ana ki a koutou katoa nō nā karapu pā whutupōro kua whakauru mai. Tama toa. Ā, tīni anō, kua whakahou. Tahi, rua. Whakahou anō nā waewae, āe, whakarite anō, mōhio rātou ki te perēne, ā, Matua Rāwiri tēnā, ā, ko nā matua tonu, pēhea rā. Pā. Ā, hoki atu anō. Ā, ki nā Roughnecks. Oh, kia rite mai rā. Ā, whakatere kōkiri whakamua. Ā, ki waenganui anō, ā, ki te hoki i nā matua o Tamatoa, i nā tere nā waka nā wīra a tēnā. Kāre te parirau i mau, ā, he huri nā ki Tamatoa. Kia tere ake tō rātou haere, kei te haere te wā, whakapau wā ana, ā, heoi anō, kia kite ai mēnā ka taea tonu e rātou. Heoi, ā, e te whānau, koina te whakatau ki waenganui i a Roughnecks ki a Tamatoa, ā, tākaro pai. Heoi anō, ā, ko Tamatoa i puta te ihu. Kia mau tonu mai rā e te iwi, ā, kia whai ake nei ko nā tama anō i roto i tēnei puna, B, mō nā tāne. Whakahono mai anō rā e te iwi ki te whakataetae Trident Homes Kaiawa, Kaiawa Touch Tourney ki roto o Waitaha. Ki konei whakapāoho atu ai ki a koutou nā tākaro ā ki waenganui i a Tūmanako rātou ko Aka, Akahata, āe, rātou mā. Anei rā hoki ko nā kaitākaro o roto o te whānau te kapa Tūmanako. Ā, ko rātou, ā, nama toru ko Rory Manuel, ā, ko nama whā Isaiah Smith, ā, ko Hēperi Harris nama rima, ā, nama ono Anaru Dry, ko nama whitu ko Blair Tranki, Turanki rā tērā, ā, nama waru ko Jay Johnston, ko nama iwa Pōkaihau Wītute. Ā, ko 10, um, ko Gaius uh, Reweti, 11, ā, so ko Cisco, ko Cisco ā, Tairākena, ā, 12, ko Tāmati Christie, ā, ko 13 Dan Eastwood, ko 14 Tarkin Tata, ā, ko 15 Liam Kirkpatrick, 17 Othello Potter, 19 Waitani Rua King, Ā, ko te 20 Xavier Dixon, ā, ko tō rātou coach tērā Rion Nolan, ā, rātou ko tō manager a Dan Eastwood, tēnā rawa atu koutou. Atakaha me tō rātou kapa me te nama tahi ki a Logan Todd, rua Blake Unsure, Ā, ko te toru ko Samuel Eri, Eripea, ā, tuawhā Mike Berry, ā, rima Joel Von Voort, ā, ri, ono ko Ben Taylor, whitu ko Shane Calder, waru ko Cale Spooner, iwa Pat Smith, 10 Brandon Ross, 11 ki a Robbie Malvina, Ā, Malvina, aroha mai. Ā, 13 Cale Pānoho, 14 Shane Scott me 15 Flynn Gallagher rātou ko tō rātou kaiwhakahaere kaiako a Ben Taylor. Ā, Akahata me tō rātou tai kakariki. Ā, tēnā hoki kōrua nā kapa tokorua nei. Anei ēnei kapa e rua. Ai, tirohia āta whakawāngia. Ah, tino pai tēnā piro. Kia akahata. Ā, mīharo atu ana ki te kite i nā kapa me nā karapu, nē, kua whakauru mai, ā, ki roto i tēnei o ngā kaupapa whakataetae. Ā, otirā ko tēnei hoki te whakataetae mō nā pā, nā karapu pā whutupōro. Ā, nui o nā karapu, nui nā, ā, me kī ngā, ā, rōpū karapu i whakauru mai. Ā, tēnei te whakataetae i tēnei tau ki Te Waipounamu, Mean Matua, piro atu ana. Ha, kore kau. Kia toru. Pāwhā. Oh, whakamutuna. Ki hea rā? Ah, whakakite nā tēnā. Kia ora nama. Tāmati pea tēnā. Ha. 12. Tino pai. E kakama tonu ana. Kia wai rā, tūmanako. a, a, akahata. Atakaha rānei? Atakaha. Ā, kia ora Takaha. Me te whānau tūmanako. Haere tonu te kī ana a te kaiwawao, a pēhitana, pēhingia, he awātea, he puare, aroha mai matua. Mōhio koe nē? Ai, āta kite nā tēnā, mā Matua Flynn tēnā. Tūmanakohia. Ka pai. Tino pai tūmanako. Ai, ārai atu i a rātou. Oh, kia kaha mai rā, aka, atakaha. Ātaahua tērā piro. Whakapono ana. Hoki mai anō ki waenga. Whakatere mai nā kaitākaro. Anei te hauwhā tuatahi. Whakatika mai rā i a rātou 12. Ā, kia tūmanako. Whakatere mai rātou. Kia ora e te whānau, ana, me nā karanga kaiwawao i waenganui i a rātou, i kite rātou, nā matua o nā tūmanako, o te whānau tūmanako, tēnei te karapu o rātou. Ai, whakatangata i a ia, kia kaha tūmanako, pātahi. Pārua. Pātoru. Haere tonu. Ai. Pāwhā. Tino pai tō rātou neke. Ai. Whakaae ana hoki ahau. Whakamutuna. Piro tere ana. Ah, tino pai nā tama o Atakaha. Ai, whakapono ana, tino pai tērā nekehana. Tino pai nā tama. Hoki tere atu ana Atakaha. Tīmata anō. Oh, ki te kokona me te kite mena he parirau. Tumanako. Āe, whakatangata me te whakarārangi, whakaārai i tō rātou rārangi hoariri. Āta kaha. Karanga hoki tō rātou, āe. Hoki atu ki te waenga. Mārama pai ana, āe. Oh, pērā tonu te tawhiti. Tīmata anō te whānau a Tūmanako. Otirā ngā pāpaohotana nei ki runga i a Whakaata Māori. Tēnei ka mihi nā te mea kua taea e koutou te mātakitaki nā replays. Ā, mei kore, ka kite koutou i pēhea te tākaro. Otirā ngā kaiwawao, he pai tēnei hoki mō ngā kaiwawao. Rawe. Ka pai. Whakarua ai tō rātou Oh, haere tonu. Pai tonu tō rātou uh, whakatere i tērā, uh, i tō rātou kapa. Waewae hou, whakauru mai. Ah, kite anō hoki e wā rātou sets, nē. Ā, whakahou anō he sub. Whakaono mai. Ā, whakatanata anō i a rātou. Tūmanako, he aha rā tō rātou whāinga? Ka taea e rātou? Ka aroha? 14. Pātahi. Ai, tūhapa. Pārua. Pātoru. Anō pāwhā. Ai, tuawhā ake nei. A, whakatere ana nā wīra ki te rima. Tino pai tērā piro kia āta kaha. Te pai, uh, hoki mai anō rātou. Ka tūmanako tonu rātou. Hoki mai ki waenga, ā, whana ai. Whakatahi, kia pārua. Pātoru. Ā, kia hīkina ake rā, ā, mā tētahi whānui ake. Oh, nā ringa te pōro rānei. Ā, otirā nā whīra, ā, ko nā tohu huarere e, e tohu ana, paku kōnehu, ā, paku ua, e, kare rahi rei, kare i te, te maranai. Puare ki reira. Toru. Oh, tūhapa. Taiho ake nei. Ai, he karana kaiwawao tēnā. Hīkina ake e, e tūmanako. Kāwani. Ā, me tō rātou whakawhiti atu, whakamahi i tō rātou uh, papa. Kī mai tētahi o nā kaihāpai, nā kaitākaro, ā, whakamahi i tō rātou ātea, he kimi ātea hoki. Whakatangata anō hoki a nā kaitākaro i a rātou. Ā, anō hoki kia kitea mēnā e taea e rātou te tōtō mai i te hoariri. Mau tere tonu atu e aka, e ata kaha, a, pātahi. Oh, whakaka, whakaka ana a Wīra, ā, tōtika atu ki te piro. Me, ka mau te wehi e tama. Koina te hiahia o tō kapa. Ai. Kia kaha mai rā e nā kapa e rua. Ai, i roto i te whakataetae nei, a whakapau kaha, tino kite nei i te kaha o nā tama. Like, Pai tonu atu. Rawe tēnei āhua, ā, te kite i te pā whutupōro kua whanake ai ki tēnei reanga, ā, otirā kua whakatuwhera tēnei whakataetae mō ēnei karapu. Ā, he huna rangatahi kei te tākaro i ki konei, tae rawa atu ki ngā pakeke, ā, nā Opens, pea nei nā Masters. Engari toko 30 mā neke atu nā kapa. Kia ata kaha. Hohu tere ana e whakakāhia te nos e tama. Eish. Whakapono ana, ai, he piro tēnā. Tau kē te āhua nei. Āe, kei te karanga a Wikitōria pea nei mō tēnei hauwhā. Ā, kei te tere pouā. Heoi anō, haere tonu nā nekeneke. Āhua nui wā rātou getaways. Heoi, koinei nā kitenga pai i runga i nā papa tākaro pā whutupōro. Oh, whakarite mai, ah, tae ai rātou. Oh, intercept, yeah, kua mau kētia e te kākāriki. Kia ora hoki mai rā. Ā tēnei. Ka pai. Oh, mai tonu e. Ā, tūpato hoki. Aro nui e. Kei te pai, haere tonu uh, tērā hauwhā. Ā, haurua, aroha. Ā, kia kaua e haere kē atu, ā, tahuri tonu mai ki tēnei pāpāhotana matua, ā, ki runga i ngā papa tākaro o ngā puna wai mō te whakataetae pā whutupōro Mō nā karapu pā whutupōro ki roto o Te Waipounamu, otirā kua tono atu ki ētahi karapu kē ki roto o Te Ika-a-Māui. Tēnei hoki ka mihi ki nā karapu me te huna kaitākaro ki roto o Waitaha, ā, otirā ki te motu hoki. Kāre kore tae mai nā kaiwawao nō tawhiti kē, ā, otirā nā te puna koha me nā puna tautoko pāpāho a Māori Television. Ā, tēnei ka mihi hoki ki a Nativa, arā hoki rātou ko Bayleys, ko Apollo Projects, a Caltex nei na rātou katoa kua koha mai ki tēnei pāpāho tuku oro. Ā, kua tuku ora anō hoki tēnei āhuatana pāpāhotana mō tēnei whakataetae pā whutupōro. Tēnei te karanga a te karapu o Kai Awa, Nā rātou te karanga ia tau, ā, kia whakapiki ake, kia whanake ai te pā whutupōro, mei kore, ā, kua pēnei te tipu, ā, kua tākaro hoki rātou ki runga i te, i ēnei papa whenua ki nā puna wai, ā, he ātaahua nā papa te āhua nei, nā whīra. Nā, ā, te wāhi nei, nā reira, ā, kua tino koha mai rā e Trident Homes, ā, he puna, ā, kia kawea tēnei whakataetae. Kaiwawao mā whakarite ana i mua o te tīmatana o tō rātou hauwhā tuarua ki waenganui i a Atakaha rātou ko Tūmanako. He 15 meneti anō te roa. Ā, kia ū tonu mai rā koutou. Ā, ko nā whanaketana a nā tīma ēnei e haere ake nei. Ā, otirā, kia kaua hoki rā ā rātou e, ai, kia kaua hoki rā ā, e wareware he mahi nui i tākaro hoki ēnei kaitākaro i ngā wāhanga raumati, nui ngā whakataetae, tōna mana rānei i puta atu, i puta hoki i Aotearoa, kāre hoki ki Te Waipounamu anake. Tīmata mai rā ko Tūmanako me te whutupōro, pā tuatahi mā rātou, e tuarua, e tuatoru ake rā. Ā, kia whai kaha, āe, whakamuri atu te kōrero a Matua, kia pā tuawhā. Whakarite ai he rautaks. Tino pai. Kia huri ake te whutupōro, ā, kua huri ki Tūmanako, ā, kia āta kaha. Ka mau te wehi, ā, tino nui nā whakaharatau, ā, otirā nā whanaketana parakitihi mā rātou e eke ai ki konei. Ā, he rā tuatahi tēnei, tuarua āpōpō. Āe, aro mai ki nā tohu a te kaiwawao. Tino whai kaha rātou. Ai. Tīmatana hou. Pātahi. Kia pārua. Otirā pātoru. Ko Rory Manuel i roto i a Tumanako. Ā, takaha anō hoki a Samuel. Oh, tūpato āta mātakitaki i tērā kaitākaro. Kia Dan hoki. Ā, nā reira koutou ngā kaitautoko, ā, mena he kai Tākaro he kai tautoko i te karapu o Tūmanako te o Atakaha rānei, ā, mauri ora ki a koutou, anei rā nā tīma, anei rā tō rātou taera mō te pā whutupōro, ooh, whakakā ana i ngā werawera. Ātaahua, piro pai tēnā. Āe. Ka pai tena. Ata kaha. Ma tere atu rā taua poe, ai. He nos anō nei, he nos kei runa i a ia, kei runa i nā waewae a matua. Mātaki tonu mai rā. Ā, e te iwi āpōpō hoki he rā tuarua mō tō tātou whakataetae nei. Āe, whakatere atu, whakakōkiri atu. Pārua. Āe, āhua kaha nā te mea, āhua kaha nā pā. Otirā ko tēnei nā tāne, he puna B, te puna B mō nā tāne. Oh, pā atu tuaono rā tērā i whakamutu, kāre i eke rau, kāre i oti tō rātou set. Pātahi. Pārua. Ah, tino whai kaha nei. Whakauru atu ki waenganui. Pātoru. Wheelies nei. Ah, ko tō rātou hiahia me whanake whānui. Whā. Oh, kei te pai a Samuel. Ai, ko Samuel tēnā. Tūpato ki a ia, a, taku mōhio, te āhua nei, kua kite i a ia. Te āhua nei kei te kite hoki katoa ēnei kaitākaro i a ia. Matua Pat. Me eke. Ah, he piro atu ana e. Rawe rawa atu tērā piro kia matua. Aroha mai, karekau tō ingoa i runga nei e hoa. Me tō, he nama, ah, karekau he nama hoki i runga nei. Whātoro atu, ah, mā tūmanako e kawe tēnei whakarite hou. Tino pai, matua. Oh, whakaaukati a ia. Tino pai. Anei rā hoki rātou, uh, ko Tūmanako rātou ko Atakaha. Kei roto i nā whakataetae whutupōro mō te Kaikawa Trident Homes Touch Tournament ki konei ki roto o Waitaha. Ā, ki konei hoki e kite ai ko wai te karapu toa i roto i nā, ā, i nā whiringa nei. Aroha atu, kei te pai. Tū pau ana e, whakatangata, whakarōpū, whakamataara i a rātou. Ai, ata kaha, a, tēnei. Sammy anō, Sammy. Oh, tere kē. Me te mea kāre noho ia i te... Kāre noho i te tere tana oma, engari. Pai rawa atu e Sammy, ai. Koia tētahi tuatangata uh, kaitākaro, kaioma. Aukatia. Tūmanako, ka tīmatahia anō tō rātou whakarite, hau, ā, aroha atu. Whakanaro atu te, te pōro, kawea atu e Atakaha, tūpato a Tūmanako, kai te haramai a Atakaha. Kia kaha mai rā a Tūmanako, ā, kai tere pau te wā. Kei te hiahia whakatere atu tō rātou rārani, ā, whakamahi atu te parirau. Āe, ārai atu hoki a nā kaiārai defence rātou. Ā, ki reira, a ka aroha rā. Ki te ia kaiwawao i tētahi hapa, ā, ki raro e. I raro te pōro ki te papa. Horonuku ana nā waewae i roto i te whakataetae katoa, ā, he pērā hoki te kitenga i roto i ēnei tākaro, āe, kei te hiahia tēnei tama ki te whakawehe atu anō. Mike Berry tērā me te piro. Ā, whakapono ana. Ā, ko tō rātou whāinga ā-takaha kia kaua e riro he piro mā Tumanako, te āhua nei, whakapono ana, kaiwhakakite nā rātou. Kei te pai, kei te haere mai anō he whakarite Whakamataara anō hoki i a Tumanako. Hī te hā, āe, karana rua, ā, kia kaua e tuohu. Ā, karekau he tuohu tana hoki i roto i tēnei tākaro. Rautaki, topea, whakarite, hoki. Ah, ko wai rā? Kei hea tana kaiāwhina? Whakatanata anō hoki, nē, koina nā rautaki pai a ēnei, ko nā whakatangata, Manning, hoki whakamuri, tohia mai, oh, kia tūpato ki taua tangata anō, kua mōhio au ai ki tana īnoa, a Sammy. Ai, tūpato tērā tanata. Ā, otirā, tūpono kai kite anō he, he puawaitanga i roto i wā koutou karapu e te, e ngā kai tākaro, mean. Ā, Otirā te āhua kitenga o nā tāne. Pai. Ā, nā tēnā Rohana, kāre pea i kite, kāre i kite i tō rātou tangata. Ai, ngaro atu ana e, pai, pai tērā momo rautaki. Hoki mai rā. Ā, kia tūmanako te whutupōro tēnei wā tonu. Ā, tūmatahi anō, whakarite anō, ā, kua kite rā tātou, kāre anō rātou i tino eke ki te whakamutu i tō rātou set. Ā, otirā, kāre anō kua hipa i te rārani piro, ā, kia mau tonu mai, tērā pea, ā, kei hē waku kōrero. Engari, a, kia mau tonu tūpou, tūpou, ai, taha ake nei, kei whea, āna, tere hoki nā waewae a nā, nā tama, heoi, ko nā whakaaro nui ki a hipa te whutupōro ki te rārani. Kia whai piro ai a Tūmanako, a, tere mau e Atakaha, a, Kua tino rongo rātou i te kore kaha o nā ata kaha. Kei te pai, kei te pai. Hoki whakamuri ai. A tūmanako rā e kawe tēnā. Kia kite ai mēnā ka taea e rātou he, he piro i mua o te whakamutuna, i mua o tō rātou Ai, te whakatangi pūtātara. Kia kakama rātou. Ana. Kāre e roa. Hū, taea hoki e rātou. Ka taea hoki e Atakaha te uh, whakawhiti me te whakaoma i tētahi o nā tama tino tere. Ah. Whakahoahoa mai. Ah. Tino pai nā pā. Ki tēnā, ai. Good touches ke tā ētahi. Ah, whakatere atu, 12. Pīro. Chē. Rawe tēnā. Ah, piro anō kia ata kaha. Ko kore tonu e tūohu a Tūmanako, He wāhana, he whai, he taea e rātou te whai piro. Ka taea tonu e rātou te whakauru mai ki roto i te tākaro. Tūmanako anō kia tīmatahia ake pātahi kia pārua. Ka mau te wehi. Ai, kia tahuri ake, kia aro tonu atu ki nā nekeneke a Tumanako. Ai, whai piro tēnā. Oh, mīharo ana. Koina hoki te hiahia, ā, he pai tērā ā, momo. Tahi te piro ki a Tumanako. Eish me, kua whakauru mai rātou ki roto i te tākaro i mua o te tangihana o te pūtātara. Ai, he tūmanako. He tūmanakohia rātou, ā, atakaha. Whakatata atu rātou, ā, koina tō rātou paina i roto i te tākaro e kitea ana i tō rātou, ā, whakapau me tō rātou tutuki i nā inenga, i nā mita. Aroha, te pai matua. Ā, ko Matua Shane tēnā. Matua Blake. Ah, rāua, rāua. Whakatinana ana e koutou. Aroha e matua. Nā, he āhua takahana. Takahana whakamua kē kua ā, huri atu te whutupōro ki nā, ki Tumanako. Ā, tae mai he hou, paku hou kaha, kei heke mai he ua kōnehu ki runa i nā papa. Haere tonu ana e nā kaitākaro, ā, pā atu. Whakaora, kei te whakaora mai, ā, kua he, kua huri atu, kāre i ora te pōro, ā, whakaora mai rā e Ātakaha. Ā, tīwhana, tītaha, tapuwai ana. Kei te pai, kei te haere te wā, kei te hiahia rātou i tētahi piro. Ā, nana. Engari, mēnā i eke tēnā, ā, te āhua nei. Engari, e te whānau, ā, e nā kaimātakitaki, ko ērā nā piro ki waenganui i a Takaha a 13 me te tahi ki Tumanako. Tākaro pai nā reira kia ū tonu mai rā, whai ake nei, ā, ko te tākaro ki waenganui i a Ōtākou rātou ko Taka Coast. Kia ū tonu mai. It is really nice to drive around and see your signs, knowing that you are helping people upspec their lives. Building a house is something you can be proud of and, and see it in a few years and go, yeah, we built that. If you're given a Trident Homes franchise opportunity, the rewards are there. It's a big step, but if you're going to do it with anyone, yeah, Trident's a really good choice. I'm pretty confident you won't be disappointed. Food is your medicine. If you really want good health, know where your food's coming from. We wanted our children to grow up in the wilderness. The world needs kids like that. Māori have always understood the best way to live on this harsh land. We can hold on to our tikaka, our practices, our traditions, and bring them into this day and age. This isn't an ad about four wheel drives. It's about knowing the place, as well as the locals. You found the place. That's a good start. Built by my great grandfather 120 years ago. And go! Just fill up at a participating Caltex, stack your pump discounts, and you could collect more savings on your next visit. Oh, there's another one. Getting quite good at this. Ah, filling and saving. Feels good. Funding is a real challenge. Uh, we know that a lot of schools face that ongoing, and the reality is if you go to a lower decile school in New Zealand, you are less likely to be able to afford to participate in sport. Obviously, having come through it myself with kids and, and being one of those kids myself who played sport, I know how much it defined who I was. And now being able to go, I can't fix it all, but we can help and try and give to those people who are going through, through tough times. Get the Māori Plus app. Download now on Google Play or the App Store with exclusive viewings and 100% ad-free. Quite like top tier. Watch us anywhere, anytime. Make Māori Plus your mate and stream now. Tūhono mai rā koutou e te iwi ki te tākaro ki waenganui i a Ōtākou rātou ko Taka Coast. Ā, otirā, ko tēnei te tākaro whakaka, whakamutuna ki waenganui, ā, otirā ki runga i tēnei papa tākaro tuarima o tātou. Ā, ko ngā kaitākaro ki roto i te kapa Ōtākou, ko te nama tahi, Tane Hand, rua, Will Challis, toru, Trey Russell, whā, Lennox Mayall, ko tuarima, Angus Cameron, six, Angus Fawkes, whitu, Hanlon Johnstone, ā, waru, George Reedy, iwa, Jackson Bennington, tekau, Zac Cunningham, 11, Henry Smale, Smalley rānei, aroha mai, 12 Jordan Hand, 13 Winston Ward, 14 Archie Boyd, 15 Jackson Boyd me 16 Jack Fowler me tō rātou kai a whakaako, kai arataki, otirā kai manaaki, Kyle Chiminel, Chiminello? Oh, tēnā koe Newton. Um, Damien Burden rātou ko John Foulkes. Ā, ko te kaitākaro, oh, me ō rātou nō Taka Coast. Ā, ko rātou o nama 10, nama kore, oh, me tētahi piro mā rātou. Kore Bradley Morgan McGee, ā, tahi Hunter Kinu, ā, toru Roman Keno, Tyler Tapa Witherd, nama whā, nama rima Brodie Craig, ā, Greig, nama whitu Tom Ruwhiu, waru Henry Anderson, iwa Matthias Marsh, 10 Mason Cole, ā, 11 Nathaniel Bolton, 12 Lucas Tapawither, 13 Tom Turner, 14 Tommy Moriarty, ā, 18 Tom Hume, 22 Ethan Punivai, ā, me te 23 Luke Gold me tō rātou kaiako Jason Keno. Tēnā rawa atu koutou o uh, Taka Coast. Man, you've got a choice uniform too, koutou mā. Um, ko o tākou tēnā ki te uh, kikorangi. Hi te ki ana, uh, enei hoki ngā tama i roto i ngā opens. I te puna B, ai, me taku kōrero he nui o rātou i uru mai ki roto i ngā tāne. Nice tempo there. Ai, whakatere ana, te āhua nei, he seasoned kaitākaro, wēnei kaitākaro no Taka Coast. Uh, otirā rātou o Ōtākou. Mihi mai rā ki nā kai puna tautoko, uh, kia Māori Television, uh, otirā ki a Bayleys, uh, rātou uh, ko Nevea, Navira, ā, rātou i tautoko mai, ā, ki tēnei kaupapa o tātou. Kia papaho atu rā tēnei whakataetae Trident Homes Kaiawa Touch Tournament mō tēnei tau 2026. Ōtākou. Zach looking to get them some points. Ah, whakapono ana. Whakapono. Kei te whawhati hoki a Ōtākou i te rāina hoariri o Taka Coast, Taka Toast. Aroha. Whakapono ana. Pātahi. Pārua. Kia pātoru. Whakatere atu rātou. Landing them passes. Aroha. Tū hapa ai. Puta atu hoki te pōro. Whakahoki mai a taka, taka toast. Ka kai hapa kē te kai pāpāho. Aroha, ai. Tino tere hoki tō rātou whakawhitina. Um, nice, quick, fast kē, nei rā, taka toast. So mean as fresh as. Ai, o tākou. Ki nā, ki te taha, ki te taha, ai, ki te ia, mōhio ia. Ai, whakakaha anō hoki a nama ono. Angus, tēnā. Hanlon. Ah, ko Tane. Ah, whakaora, noho ora, noho mataara, Zach. Tūpono, kei piro. Ah, kei konā tonu. Kei te whakaora. Haere tonu, Ōtākou. Ōtākou, ā, rātou i haere tawhiti atu, nē, tēnei tētahi o nā kapa i tae tawhiti mai, ā, ki raro, mai raro tonu, ā, i te waka o, o Māui. Ā, anei rā, tae mai ki te mura o te ahi tākaro whakataetae atu ki ēnei karapu pā whutupōro. Ki roto o Waitaha, ā, ētahi karapu hoki nō Te Ika a Maui. Mau tonu mai, ā, ko tēnei te tākaro whakamutunga mō tēnei rā ki runga i tēnei papa tākaro. Ā, kai te hiahia whakatere ake rā a Ōtākou i nā nekehana, e kore e whakapau wā. Rātou hoki ko Taka, Taka Toast. Taka tonu taku takakau. oh, āta haere, āta haere, Zach. Ā, engari, ka noho ora whakaora kētia e Taka Toast. I mean, I can see how Taka Toast can move across um, swiftly. Um, engari anō, hoariri mai. Um, reset and breaking o tākou's uh, ID. Āna. Pēhitana tērā mā Taka Toast. A bit of pressure there on Taka Toast from Ōtākou. Ah, me tō rātou uh, tai tawhiti atu. Tērā pea he tama nō nā kura tuarua, a, whakauru mai rātou, he wā hararei. Ka waneke. A, koirā nā paina. Tuarima pā atu ki reira, ai. A, ko te whanaunatana tēnā ki waenganui i ēnei kapa, a, ko te tūmanako ka tino whanaungatanga atu rā i wēnei kapa. Ā muri atu hoki o tēnei whakataetae he kaupapa nui āpōpō, ā muri. Ooh, ātaahua tērā piro. Engari, ā, kua kore e whakaaetia, ā, whakamahi anō, reset kētia nei e Ōtākou, pātahi. Ā, whakaora, ā, kāre i whakaora, whakamua kē te whutupōro, tīmata kētia e ā, Taka Toast, pātahi, kei te pai, ka tata atu rātou ki tō rātou rāina, ā, rārani piro, rua. Oh, he aha nā karana nā kaiwawao? Ai, he mahi nui, he mahi ā tikana tā nā ia kapa kia whakarono ki nā kaiwawao. Ai, matua whā, matua tanga tērā pānui. Mean, piro. Ah, taka toast tēnā. Ah, hoatu te pōro ki a Ōtākou. Mā rātou e whana, mā, mā rātou e tīmata wha, te whakarite. Pātahi. Pārua. Ah, haere tonu, whakatata atu rātou. Pātoru. Ah, ah, kua hipa. Tino pai Ōtākou hoki mai rā, kia haere nā tahi nā piro. Oma tere atu kia hoki pai ai, kia kore whakapau wā, whai muri mai, ā, e whakatā ai nā tinana, mēnā he replay tā tātou, mean, hoi anō, mā te kaimātakitaki e replay anō. Hoki pai atu. Ah, taka toast. Me wō rātou kīnaki whakamutuna. Ka mau. Ah, tere piro anō tēnā. Ka wani kē a taka toast. Ai, ka hoki tō muri mai rā, ā, kāre he aha ki a Ōtākou, ka kore e tuohu. Kia whawhati hoki i te rārani a hoariri, Ōtākou. George rā tēnā, ā, whakatere mai rā hoki a Jordan. Hū, tere kē tērā piro. Whakapono ana te kaiwawao, ā, e he. Kia hoki tō muri atu, kei te pai, whakarite anō e Ōtākou, āe. Whakatere, whakawhiti, whakawhānui, ā. Kia ora Taka Toast. Rawe tērā pā. Whakatere atu rātou ki waenga. Taha Māui. Whakauru mai rā he hū. He hū, he, he waewae hou. You get some fresh legs on the field e te iwi. Uh, kare kore i te Te roa ana o te rā katoa, ā, koina tō rātou hiahia kia whakapau kaha ana i roto i tēnei whiringa, ēnei tākaro i tēnei rā kia kitea ai āpōpō, ā, ko wai nā. kapa ka uru atu ki ngā whirina toa. Nā reira te āhua nei a Ōtākou, āe, tae atu a Tane ki te kawe mena ka taea, koe atu. Tīhā! Hui e tāiki e. Ka pai, kei te kōrero tonu, ā, pai ai tēnei tākaro. He ōrite, kei te kite i te kakama o nā, nā kapa e rua nei. Tīmata a Taka Toast. Pātahi. Kia pārua. Ā, whakaoti atu, ā, pātoru. Toia mai rā o tākou ki Waina, ā. Pai tērā ki te kaiwawao. Ā, whakapono ana. Piro. Rawe tērā piro. Kei te pai o tākou, ā, kei te whai tata tonu ēnei kapa e rua. Whakapauā, ā, whakaārai atu. O tākou, whakaneke, whakakōkiri, whakamua. Ā, whakakotahi. Me nā mahina tahi, ā, te nuina o nā wā tokotoru o rātou. Ā, me nā whakakite nā tā ia kaitākaro, mean, mean replays. Mean taera o tākou. Hoki whakamuri, ā, ki Takataust ināianei. Ū, whai tata atu a he kaiwhakapā. Men's Open i roto i te Puna B. Ah, nice pressure ki runa i a rātou. Ā, ko tēnei, ēnei kapa hoki, ā, tokowhā hoki i roto i tēnei puna. 33 ne, ā, neke atu nā kapa kua whakauru mai ki te whakataetae nei. Kikī ana a Waitaha i nā kaupapa hākinakina. Tērā wiki he kaupapa matua, tēnei wiki he kaupapa matua. Hī ana! Me nā whakaaro, me nā kōrero tohutohu a nā kaiwawao, ā, kia whakarite he aha te tohutohu kai tūhapaina, tū haka rānei. Kei te pai mā Ōtākou e kawe, whakarite mai anō, ā. Ai, tōia, āta haere, ā, whakarite, te tatari mai rā ki te parirau. Whakatūwherahia, whakahuakina rā tērā pito, ā, heoi anō, ā, tērā tū tangata, tērā whakatangata, ū, kei te pai. Ā, ēnā mahina kōrero ki waenganui i a rātou. Ā, whakatangata, ā, i wā rātou hoariri, ā, nā Karangane, nā Defenders, ā, Manning, A man, oh man, whakatangata. A ko wai rā tō tohu tangata? Ah, tō tika atu, mean. Ah, ia, ia. Ka mau te wehi taka toast. Ia, kai runa noa atu rā koutou. That's a mean try. Ah, whakatō muri, whakamua anō hoki rā koutou, a taka toast. Ka, ka tino pā manawa pea rā Ōtākou, ka kore, kei te hihia whakakapi i tēnā. Whai piro, whai pukena, ah, too much a matua. Ush, rawe tēnā. Ā, pau te wā ki tēnei hauwhā, ā, haurua tuatahi. Ki waenganui i a Ōtākou, te whā, ā, otirā rima piro ki a Taka Toast. Kia kaua e tahuri kē, ā, mau tonu mai, ko te haurua tuarua ki waenganui i ēnei kapa e rua. Kia whakarite kōnā rautaki, whakahou anō te tinana, whakahou te whakaaro. Ā, kia whakaora ō rātou rautaki, kia mau tonu mai. trained defending with five, but we've given up our short side. Like, it's short side scoops. So, you know, it's the basicest thing in touch. We make our touch, we pull our corner, we force them into a second play kind of situation. So we've been blown through, I think four of their tries were a short side scoop where they got up short side um, and then they got a pass. Or they got in the in goal and it meant our link had a really hard job to defend. So we've got to, we've got to make sure we protect that corner, get the short side, make them... Whakatata mai ra, ā, kia whanake hoki rā, ā, ki ēnei, ā, pitopito, ā, ki waenganui o nā kapa e rua, ā, kare kore, kare roa hoki, ā, kua hoki mai rā ēnei kapa e rua, ā, hei whakamutu, hei whakaoti i ō rā, i te pakana ki waenganui i a rāua. Otirā nāianei ka mihi ki wā tātou kaipāpāoho ā tēnei ā te karanga ā mihi ki a Whakaata Māori rātou ko Navita ā rātou ko Bayleys ā otirā ā rātou kua honohono mai ā otirā kua koha pūtea mai kia pāpāoho tēnei ā tuku oro ā tuku ora ā o te pā whutupōro. Ā, otirā, ko wai, awa, ā, ko Kaiawa, ā, rātou tērā kua karangahia tēnei whakataetae, ā, kia tae atu nā karapu, ā, ki tēnei whakataetae matua, e kite ai te whanaketana, ā, o tēnei tākaro o te pā whutupōro ki roto i nā karapu, ā, ki roto i ngā whakawhiti i ngā reanga, ā, otirā, ā, puta noa i Aotearoa. Ko Ōtākou, ā, ērā, E whanake ana i o ā rātou nekeneke mō te haurua tuarua ki waenganui i a Taka Toast. Ai, hikaka ana, whakamutuna mā rātou, whakapau wera, whakapau kaha. Āna, nā reira, tēnei ka rite. Tēnei ka tīmata. Tatari ana ki tā tātou pū. Ā, kia kakama mai rā. Ā, otirā nā kaimātakitaki, ā, oti, o nā karapu. Ā, anei rā wā koutou nā kaitākaro, wā koutou nā hoa. whanauna, aha rānei, ā, kei roto i te whakataetae pā whutupōro Kaiawa Touch Tournament ki roto o Waitaha. O tākou, ā, he aha rā tērā kitenā me te kore ārai atu i te kaitākaro a Taka Toast. Whai piro atu a, a Taka Toast i reira. Nā reira, koina hoki ā, nā karanga ā, kia Ōtākou, ā, kia kaua e tūohu, whakapuakina, ā, whakapēhi anō hoki rātou i ō rātou hoariri. Ā, taka toast tēnā, ā, mau tonu mai rā, Ā, kia āta kitea mēnā e taea e Ōtākou tēnā, ā, tēnei haurua, ā, kore ai e tūohu. Ā, whakakaha whakapau werawera ēnei kapa e rua. Āe, tino nui, tino nui te rā. Ā, kua āta kitea hoki. Ai, nā tākaro tino pai rawa atu. Ā, kai pukena tino pai rawa atu. Ai, kei te pai o Taka Toast. Ki a rātou. Ki a rātou tonu. Ana, ko nā mahi, aroha mai, ko nā mahina ki waenganui. Ā, whakapau ana, āe, anei kē ko Taka Toast. Whakawhiti atu ki waenganui, ā, halfway. Haere tonu, kei te ora tonu, kei te ora tonu, whakapau tere, ā, whakatere atu ana. Ki Ōtākou. Tū hapa ai a Taka Toast. Kore whakaae tēnā, ā, whaka, Kokiri anō i a rātou, kokiri whakamua. Ōtākou, aha nā tohutohu. Kia kaha mai rā Ōtākou, te karanga a tō kapa, Winston. Mau tonu atu e Taka Toast. Kāre i oti tērā. Mā Taka Toast te kawe, ā, whakawhiti atu rā. Ai, kei te whai, kei te whai tapuwae rātou. Whakapau tere, ai. Tere haere tonu. Aukatihia e te kaiwawao. Oh, tino tere tērā. Mean rātou. Heoi anō. Uh, mea rawa ake tū hapaina. Tūpou, tūpou. Kai te pai. Ah, taka toast. Whakarite anō. Pātahi. Ah, pārua. Whakarite. Pātoru. Tatari mai nā te pātoru. Ah, oosh, tūmeke ana. Jā, ai, ki tēnā pai tērā. Yeah, that was a mean try. Ka mau te wehi ki a kaitākaro. Tōpiro. Tīmata. Ai, kia ora, kia ora. Ana. Kokiri. Ana, o tākou. Kimihia o rātou, ā, kāre he puare ki reira, tūhapaina. Tohutohu kaiwawao. Ah. Mā Ōtākou e kawe. Whakapakari ai rātou. Kare rātou i te hiahia uh, whai tōmuri i a Taka Toast. Uh, mahi tahi kē a Ōtākou uh, whakapau ana e. Reira, hoki mai anō. Too much Ōtākou. Ah, kia kaha tonu. Whakatika mai i a koutou. Takataus pātahi tēnā, pārua tēnei. Ah, whakawhiti atu, pātoru. Oho, kāre tērā i te pai, kāre hiki tēnā pai, heoi, kei te pai, kohia atu. E rua, toru, whā, rima, a, ono hoki atu, koinei te hiahia a Taka Toast, ai, whakaoma atu rātou, Taka Toast, kei roto tonu rātou, a, e pupuri tonu ana rātou. I te whutupōro a Tūhapa Tū Whanamua. Ehe, ka haere tonu a Takataus, pātahi. Ā, kua whakaora mai a Takataus i te papa. Tuawhā. E rua kei te toi, ā, kotahi e toi ana, he aha nā whakarite. Pā atu! Ai, Āe, pai tēnā pā. Ki te marika tēnā. Taka toast. Ah, hapaia te whutupōro. Huri ki Ōtākou. Nice, Ōtākou. Koira nā whakakitena, koina te rite nā. Tuatoru. Ai, tū tanata tonu, he aha tērā ki tēnā, ai. Tū hapa. Uh, mahi nui tā nā kaiwawao, uh, otirā he nui te rārangi ingoa mō nā kaiwawao arohaina, uh, kare au i kite i te ngā kaiwawao o ngā papa tākaro engari, i a rātou hoki he mana, mahi nui tā rātou. Nā, hoki mai rā. Tika ana kia taka toast, kia kawea ana he tīmatanga anō. Whakarite mai, After every set, neha after every hapa. Resetngia. Whakarite, whakakōkiri, whakamua, whakataha, tapu ai, ki raro iho. Te tuarua. Tino pai nā kaiwawao, ā, ka kore ētahi atu e taea ērā mahinga whakawā, wawao rānei. Ā, mīharo atu ana. Ā, mēnā i riro tēnā, oh, he piro pai tēnā. Hoi anō, o tākou. Hū, marika. Tino pai tēnā piro, ā, ki Ōtākou me te hiahia whai tata atu i a Taka Toast. Kai te rongo hoki a Taka Toast i tērā. Kau e taka muri, kau e taka roa. Haere tonu te o rātou rā, haere tonu ahakoa te aha. Uh, kei te haere te wā, engari kei te piki, kei te tata atu a Ōtākou ki nā piro a Taka Toast. Oh, tukina kē te kai tākaro ki te kai oma kai tākaro Ōtākou. Hīteki ana, tū tangata. A, whakatangata anō rātou, taka toast, defense. Ai, covered some good ground a Ōtākou. Ai, whakatata, whakapiri. Ai, ai, haere tonu te, oh, kaitākaro ki te parirau. Ā, me nā parirau hoki ki nā taha, āe, whakatere mai a Kaioma ki te taka toast. Mei kore mai rā, ā, tūpato nā pānga, ā, me kaipā, kaua ko te tukinga. Tino tere, whakatere atu rā, pā. Ā, Ōtākou me tō rātou hiahia kia whakakapi i tēnei haurua, ā, whakapiki ake he piro mā rātou. Pau haere tō tātou wā. Pau haere hoki te, ā, te rā, tēnei rā katoa, ā, tū kaha nei ngā kapa. Tino pakari ai, ā, ko tēnei noa iho tētahi papa tākaro. Kei whea mai rā ngā papa tākaro tokowhā e tākarohia ana. Tino pai, nama 10. Ōtākou tēnei. Areare mai. Ā! Piro! Kia Ōtākou whakatata mai rā. Kei te tata, kei te tata whai atu a Ōtākou. Ōrite nā piro i tēnei wā. Haere tonu te wā. Ā, mau tonu mai rā hoki āpōpō ka whai ake te rā tuarua mō nā whaka, mō te whakataetae nei. Mēnā ka, kei te noho tata ētahi kaimātakitaki, tūhono rānei, kei nā puna wai ēnei tākaro e tākarohia ana. Nice! Taka toast. Tatania tō rātou kai riro i te piro. Nice footwork, footwork e tama. Ai. Aro pū ana a te kaitākaro. Kia mau, kia ū. Ai, pā, rongo. Whakaputuna. Kia kaha mai, kia kaha tonu e. Kua uru mai ko Tane Hand. Ei piki, ei whanake. Kia kaha mai rā, taka toast. Pau haere hoki te wā. Engari anō, kei te ora tonu te whutupōro, kei te ora tonu, ora tonu ki roto i nā ringaringa a Taka Toast. Haere tonu. Whakatere ana e, kei te hiakai, kei te hiahia piro. Ā, tūpato hoki tērā o ngā nekeneke. Haere tonu a te karanga kaiwawao, a Taka Toast. Ki hea ināianei a mēnā piro A, whakakitena tāna kaitākaro, mā Ōtākou pea e kawe. Taihoa nā kaitākaro kia whakaritehia ko te kaiwawao, tērā karanga, pēhea rā te tukinga o te tangata. Ā, takataus. Tīmata anō, kei te pai. Whiringa, whiringa, whakahou anō. Ah, Rautaks, Rautaks, Wax City coming up surely. Ai, whakapau, whakapau. Ko tata pau te wā. Hīkina ake, ā, ki te parirau, parirau. Āna, he pā. Ae, rima. Ae, hoki atu ki tō taha taka toast. Tūpou. Ki Ōtākou ināianei, ā, kei te hiahia rātou ki te whanake whakamua kokiri ki waenganui. Ae, ērā hapa iti. Hapaiti, kua utaina he mea nui. Taka toast ināianei. Kia kite ai ha mēnā ka taea e rātou te whakapau he hēkona e tōtō mai i ngā kaitā i runga i te rāina piro. Ā, pārono. Pā atu a Ōtākou. I a Takataus. Kare kore kei te ngau mati, ā, mati ringa kē ēnei kapa e rua. Ā, tīmata anō. Taihoa. Ā, he karanga kaiwawao. He karanga puta nā tēnei, ahakoa ōrite nā piro. Ā, tēnei ka karanga o Munapiro kia takatau te whitu me te whitu anō hoki ki a Otākou. Kua mutu rā tātou ki konei, tēnei ka mihi mō tēnei pāpāhotana ki raro i a Whakaata Māori, āpōpō e hokihoki mai rā ki te rā tuarua mō te pā whutupōro, ā, ki raro i a Kaiawa, Ā, otirā mō tēnei whakataetae 2026. Hoki mai anō āpōpō e te iwi, kia mau tonu mai hei konā rā.